Right, so cychwyn gêm. Hey! Hello. Croeso i stream pawb. Sorry am hwnna, rydw fi'n gwneud y siop ar-lein, a rydw i ddim gweld yr timer yn cyrraedd 0. Blaenoriaethau i fe. Yeah. Right, fi just cael o webcams pawb lan nawr. Cool. Yeah. Os mae neb wedi guess ar eto, ni'n chwarae Wreckfest. Wreckfest. Ie, fi'n edrych ymlaen. Ti guys wedi chwarae Wreckfest o blaen? Oedd Steffan ar ein Discord wedi dweud oedd e wrth ei bodd gyda Destruction Derby a dwi yn yr un camp a Steff achos dyna'r unig gêm tebyg dwi wedi chwarae ond na. Nes i cael bach o chwarae jyst mwyn i dechrau fe heddiw am y tro cyntaf. Oh my god, dwi'n caru fe. Y thing lawnmower i ddechrau off, mae fe mor funny. Just trio, brifo'r ceir ar lawnmower. Just nuts. So, yeah, really good. Hey! Un mis ar ôl i gael fill blwyddyn. Diolch Ciaran am ail dan ysgrifio 1 mis ar ôl i cael full blwyddyn. Wee. Nice. Hwna'n wych. Diolch am ail dan ysgrifio. Just angen adjust o'r filter. Cool. Ydyn eisiau trac iawn ta ffigyret? Sdim clem da fi. Bych chi'n ffansi o boys. Eidi bach o bopeth efo? Neu? Bopeth, ie. Dwi'n meddwl fi... Felly yw'n mwyn un trac ar y tro? Dwi'n meddwl dwi'n felly. O'n i'n just trac gyntaf. Dwi'n mynd route. Right, dyna ni. So dwi'n... Dwi'n bod chi'n gwneud i'r server browser. Dwi'n meddwl dwi wedi gwneud server yn chwarae, efo password yn chwarae. Yep. Cool. So, so just mynd join a multiplayer event online, yeah? Yeah, so mae downloading yn fi. Na fo. Dwi fewn server yn chwarae. Ooh. Wel, os gyda chi'r gêm yma a chi'n ffansio ymuno, just, bydd e'n hawdd i ffeindio. Felly, be fi'n chwilio am? Internet, dyna'n neud. O na, rwy'n gwisgo gwyrdd. O, Dwi'n mynd i bod yn doniol efo'r fake green screen. Falle dylech chi wneud zoom mewn just ar pen ti, so ti fel pen yn... Mae just slightly see-through when read till it. Mae'n ffaith. Okay. Chwilio am yn y chwarae. Yn dechrau gyda efe reit ar y gwaelod byddwn ni? O, dod a yn chwarae. A pai ffoi ni. O, gallai just chwilio, dwi? Oes na opsiwn chwilio neu chi angen just mynd lawr? Sgwyd ddim clam, no? So chdi fel, dwi'n siŵr. Okay. Gynta sy'n na. O, rhaid gallu gwasgu join game. O, servers not responding. O, ie, friend, ie. Just os ti'n clicio friends ar y top. Friends. O, ie. Yeah. Syniad da. Di byd o'r fyny na? No servers found. No servers found. Oh dear. Alright. Oh dear. Beth ti pawb a fyd? Heno. Options. O, lemonade. Lemonade. Pop. Pop i fi. O'n i yn teimlo fel rhywbeth fwy cryf, ond... O'n i jyst yn dweud wrth Emrys, oedd 2 gêm Rocket League heddiw dwi'n hyfforddi. Fi'n swnio fel Jose Mourinho fan hyn, ond na, sa'n dda at y gêm o gwbl, ond oedd un o'r tîmau wedi just... O'n i'n chwarae cyfres o 5, ar y trydydd gêm, wnaeth nhw dweud, right, we forfeit. A ti bach fel, sut fi mewn bynnu'r scores nawr, achos... Mae'n hawdd i roi hwnna, mae fe gyd i lawr am y pwyntiau a'r gwahaniaeth mewn pwyntiau os mae lot o'r tîmau gyda'r un pwyntiau. So, oh god. So, oedd hwnna, a wedyn oedd y tîm arall, oedd nhw just wedi colli y gêm olaf ar overtime. Diolch am dilyn, Gamer 80s. Wei. Dwi'n mwyn gwybod, some option fi ychwanegu chi i fe mydde. Beth os y 2 ni yn ymuno ar un os ni gallu ffeindio fe? Chos mae hwnna just mor dda, ynddo e? Di.
Dwi'n datan nhw. So, Ydy os ti'n gallu... multiplayer. I ti eisiau fi trio creu'n Ie. options. Mae un sy'n dweud fan hyn, Wreckfest Deathmatch Only, Big Valley Speedway. A mae 1 munud ar ôl. Mae 17 allan o 24. O ie, hwnna ie, hwnna dipyn o bobl. Ie? O, Hwna fel y syth. Ie. Bydd yna fe to? 15 calon. Wreckfest, sorry, Deathmatch Only, Big Valley Speedway. Mae'n dweud 1 munud ar ôl, 17 allan o 24. Rwy'n gweld meddwl. Na. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Y seithfed lawr i fi, ond mae'n probably mynd i bod yn gwahanol. O na, O ie, deathmatch, iawn, dwi'n handle. Ynddo, oce, dwi'n connect o hwnna. Rwy'n methu gweld. Os... Oedd o 19 rwan, nath o'n 24. Oedd o fi'n join o. Connect. Unig un rwy'n gweld sy'n 19 yw Banger Race. Mae'n dweud Wreckfest. Wreckfest, deathmatch. O, dwi'n ei weld... Mae stream chdi ar dilead, ti wedi basio fo. O. Rwy'n gallu gweld Wreck and Chill. Na, Wreckfest, mae'n rhaid i chi gael yr union un ni ddim yn... Hoop Sock. Na. Mae fel ti ar ail tydalen lawr. Ail tydalen, ie. O, Wreckfest. Dyna fe. Ie. Dyna ni. Woohoo! Okay. 10 vote... Okay, dim ots ni mewn. Hey, fi eisiau gweld ti. Ie. O, ydyn ni newid car? Gyd i ddewis car, ci. O, so sut fi'n neud hwnna? Sut fi'n newid car? Change car. Ti'n gwybod hynny'n swnio'n? Ie, pa botwm? Ydw fi Xbox One controller? Dwi'n pwysio fyny i fynd at change car. Amser cwrw. Sut fi'n neud e? Os ti fo lawnmower yn y ras yma, i ein gyda... Na, sut fi'n... Hei, rhaid dal ar loading screen, so rhaid ddim gwybod beth ti'n guys yn mynd ymlaen am. Fine game. Oh no, server's not responding. O, ti fewn? Rhaid i chi fewn, de? Fi'n gwybod, ond... Oh, gosh. Right, dyma ni. O, falle achos fi mewn. Mae'r overlay thing yna wedi popio fyny fi. Okay. Right, mae'n dweud not ready. Sut fi'n newid... Change car. There we go, rocket. 25 seconds ar ôl. Name lawnmower! Na, pan ddim lawnmower. Oh, come on, mae ddim yn gael fi newid e nawr. Mae'n dweud starts rate... Oh na, fi'n mynd i bod yn lawnmower. Gael fi newid e, please. Oh na, fi'n mynd i bod yn lawnmower. Okay, fi'n lawnmower pawb. Na. Ti ddim wedi barod. Ti'n lawnmower! Rwy'n gweld ti reit fan'na, rwy'n dod am ti. Oh god. Oh na. Oh na, rwy'n wedi just protect o ti. Okay, fi'n mynd i just aros ar ti allan. Oh! Fi'n meddwl. Okay. Oh my god. You're wrecked. Gwych. Bai fi am dewis lawnmower oedd hwnna. Respawn. O fi dal ar lawnmower. Oh, mae bus wedi... Oh, mae'n silly nawr. Right, ydw i'n gallu newid e? Achos... Dim yn ganol hwn dwi'n meddwl de. Oh dear. Oh my gosh, mae'n funny gweld y ceir eraill, though, ar lawnmower. Wedi meddwl, eich mae lawnmower yn syniad da, de. Cos Pam? ti'n Ble wyt target ti? llai. Oh na. Bydd o'n oeddech... Oh god. Oh dear, oh dear. Cos dwi wedi hitio chdi to ddwy o waith pan, dwi'n dim hwyl yn ni. Na, achos mae rhywun arall yn curo ti achos fi'n gymaint o targed, dyna pam. O felly gweld ti, fi'n mynd amdano ti, Emrys. Rwy'n wedi cael Oh, bus! Bus! O beth sy'n ffynnu pam ti'n lawnmower, so nhw just yn bwrw'r car, maen nhw'n redig dros o chi. Achos ti mor fach. Mae'n o soffa fyd gyda llaw. O, dwi allan. A fi. Fi di curo ti, boys, fi di curo'r ddoi o chi. What? A lawnmower? Be? Na, ti gallu respawn o. Na, fi di rec reisio chdi, dwi ar 1-1 rec reisio. Be ti'n meddwl? O, pwy ti gorffan, ti cael... Ti dal yna fo? O, ti gallu respawn o? Rwy'n ddim gweld hynna. O, dyna ti. O,
ie. Nes ti colli fi? No! O, ti tu ôl i fi, fi'n gwylio ti ôl. I fi. Fi jyst ddim eisiau cael brifo gan ti. Dim ots am pawb arall. No! Everybody cael fi! No! Ni'n eistedd yma nid yn byd am ages fan. Si'n sylwi ti'n cael ei respondio. Ie. O, oce, fi ddim yn disgwyl sgôr i chael fan hyn. Ond dylen ni ddim disgwyl sgôr i chael fan hyn. Achos fi ar lawn O, mower. ti'n basio fi? Beth yw lawn mower yn Gymraeg, boys? Torwr gwair. Torwr Ie. glaswellt, ie? Ie. Torwr glaswellt, dyna ni. O, dyna ti! Right, fi'n mynd i cael un o chi nawr. Wrecked, no! Na. Okay. Right, ble ydych chi? Dyna beth fi eisiau gwybod. O, mae'n dda, ti'n cael ei respondio. O! Mae bws hyn yn gyrru ar ei ochr. Mae'n gan, paid y sbio tol chdi, mae'n lot o bobl ar ôl chdi. Fi'n gwybod, maen nhw gyd ar ôl fi. Ynddi. A ddod o gyd pasio fi. Ble yn y byd wyt ti, Ie. Morgan? O, rhywbeth i. Not allowed again yet. O na, mae'n ffaith. Na, fi'n O, mynd dyna ti! O, dyna ti. Na'n mynd amdano ti. Nes i gael ti fyna. Wheel spin. Oh! Oh my god, naeth rhywun redeg dros dy fi. Gafan gwbl. Oh, na. Oh my god, mae car fi. Mae car fi. You're wrecked. Woof. Right. So, yeah, na i dysgu o profiad i beidio byth dewis lawn mower ar gyfer y type o ras yma. Fi ddim yn credu dylech chi dewis lawn mower ar gyfer unrhyw beth, really. Ond ti di parate na, ddo? Wel, ddim really, achos mae respawns y fe, chi ddim yn cymryd... Ti ddim yn gwybod faint o weithiau fi wedi gael... Oh, dear. Critical damage, you're wrecked. Dwi'n rili broblem efo gem ydi, cos mae lot o pobl yn hitio gilydd. Yn effernol o swnllid. O, fi'n dod ar ôl ti. Ble wyt ti? O, Fi'n dod ar ôl massive Emrys. hit i fi. Massive hit i ti. Dwi wedi dysgu fod y right analog stick yn really handy fe yma, i chi gwybod beth sydd yn dod ar ôl chdi. Felly. O, nes i cymryd un o'r ceir arall. Na. Wyt ti'n cael fi fyna? Ti di clywed y dywediad pick your battles? Ie, yeah, fi'n credu dyna'r problem. Pam chi'n mynd gwyneb yn gwyneb gyda car lot fwy na chi, chi'n gwybod chi'n mynd trwbl. O, fi allu gweld ti o. O, gymaint o target fan hyn. Ond oes unrhyw banger racing yn ardal chi? Mae'n un yn cicio pob blwyddyn yn ei fe yma. O, fi'n... O, right. Fi'n credu fi wedi bod i'n rhywbryd pan... Mae yna un sioe amaethyddol yng Nghymru lle fi'n siŵr oedd na fel banger racing fel ar ôl fe yn y nos. So, yn criciaeth, mae yna... Yeah. Oh my god. Tyd bank holiday ola'r flwyddyn yn August. Yeah. Hwna. Ond un bob blwyddyn yn fanna. Ie, fi'n cofio yn y sioe brenhinol, Royal Welsh, oedd nhw arfer cael rhywbeth tebyg. Ie. Ond, ie. Mae'n anodd wneud efo'r ceir sy'n crap wan, mae'n siŵr yn ddim yn gymaint o computers y fath yna fo. Ie. Mae'n siŵr, a maen nhw gyd yn cael ei wneud efo rubber a plastic. So... No! Ti'n rhoi fyna! No! No! O! Rwy'n trio cael ti. Oh my god, Olaf, wyt ti'n disgwyl bod fi'n mynd i rec ratio dim i 9? O, 3 to 4. I gymryd hwnna. Yeah, well, just paid a... Oh, yeah, gorffen. Okay, right. So, change car, yeah, please. Ie. Jesus. Dwi eisiau fwtio lle dwi'n mynd hefyd. Recnado, ydy hwnna'n un dda? Recnado? Ie, Recnado dwi'n dweud. Yeah. Yeah, hwnna'n cool. Mae'r lôn yn edrych yn ddiddorol. Ydy. Yeah, lot o y cyflymder ar y... Dwi'n gwybod pa ar yr ochrau yma. cerbyd i ddewis. Dwi ddim ddewis car eto, ta dwi ddim mynd am...
Just for fi ddim yn mynd... Harvester. Harvester. Robin... Mae gynnu fi Robin Reliant ag mae gynnu fi soffa. Dwi heb prynu lot. Fi... Ti allu just... Oh my god, fi ddim di dad cloi nhw. Na. Tri-star gorau fi'n gallu cael. Ie, mae gynnu fi dipyn. Ella na i eisiau soffa. Neu aberthu... Dwi'n cael dewis o. O pam... Sut ti'n cadw fe bod e'n cadw fe? Pa i dweud bod... tri-star, thank god. O'n i'n poeni fyna oedd dy fi'r lawnmower to. Diolch beth. Rwy wedi mynd efo'r ceir gorau, rwy'n meddwl. Ie, mae bob arall... Wel, ie. Mae boi efo'r articl o'r yna. Waw. Sofa car dwi fo. O, ti fo sofa car dwi fo? Ie. Da ni'n mynd i para dim o'r sofa car. O edrych, mae Kieran yn barod wedi clipio Morgan yn hedfan fel fideo. O, diolch Kieran. Chi'n dal y foment i gyd. Diolch am wneud hynna. Chos dyn ni fel arfer yn ryddiog i wneud unrhyw beth fel yna. So, ni yn gwerthfawrogi fe. Right. Oh gosh. Ie, angen gwylio hwnna. Oh dear. A rwy'n clipio... Ta byddai'n chwarae thing Mickey Mouse na? Ond mae rhywun wedi clipio chdi yn dweud... O na. A be oedd O Kieran fi'n credu oedd hwnna hefyd. Ond ie, fi'n mynd i wneud e. O na, rhywbeth fel na oedd e. Ie. Oce, da ni ddim mynd i bara. Fi'n cofio beth nes i ddweud, oedd e rhywbeth fel... O ie, dyma'r un boys, dyma'r un, a wedyn fi'n marw. So fi'n deall pam bydd hwnna yn... Reset interrupted. Oce, lle fydd hyn ddim yn... Os dwi hyd yn hitio car, dwi'n fflio. Ie, rwy'n hyn yn... Rwy'n hyn yn mistake. Dwi'n ymwneud e, yn y lobby chat, dwi'n just spamio sofa, all sofa. All sofa, no! Fi'n dod ar ôl ti, Emrys. Dwi'n trio ymlacer y sofa. Reversio. A hynna di'r ffordd ymlaen. Sydd y rhai fflio sydd... O, na. Critical damage, pawb. Uh-oh. Oh, Daro. Respawn. Oh. Hey, you really spin a ruin allan. Ond nes i mynd i'r lonydd na, i cael... Dwi'n meddwl hynna oedd... Ie, fi, o'n i'n meddwl taw rhywbeth... Gael y momentum. Yna figure 8 banger racing. Dwi'n meddwl rhan o hwnna, ie. Ie, sy'n meddwl, beth ti'n digwydd fi hwnna? Mae wedi troi mewn i, like, frame. Oh! Dwi'n hitio car a dwi'n i'w wheelie'n sydd. Ie. Dwi'n byd lori. Fi'n mynd trouble fan hyn. Mae El Noobster ar ôl fi. Oh dear. Sy'n byd mwy scary de, ti'n cael 3-4 a ti'n dal pwysio lawr yn right analog stick a ti'n gweld pob sort yn dod ar ôl chdi. Oh, wrecked o cunt... Oh dear. Rwy'n mynd i cael un hyn. Oh, Everest, no! Hey, rwy'n flip o'r fe! Oh, god! Mae hwnna'n atgoffa fi rhywbeth yn debyg I Robot Wars na ceir. Os o gyda ni rhyw fath o fel jackhammer neu tomahawk, like, thing, bydd hwnna'n cool. Okay, dyma ni Emrys. Oh, man. Oh! Yeah! Wheelie ydyn. Rwy'n ti'n wheelio fi? O!
Yes, fi wedi recio un person. Woohoo! Dyna pobl sy'n really competitive yn y server yma. Siwr ma'n lyfio gweld y ddau soffa yn lle yndi. Oh, yeah, definite. Just gonna round ar ein sofas. Oh, God. Oh, no. Dwi'n trio dwy'n hits yna di plan mi wan. Yeah, just trio mynd am pobl sy'n I cael y last hit, i cael y kill, ie. Yeah. Yeah, dyna beth mae pobl yn trio neud. Oh my god. Yes, nes i dwy'n y hit i lladd ti, Emrys. Fi'n dweud hwnna gyda gymaint o fel hapusrwydd yn fy llais, fi'n deall hynny. We're just angen mynd am ti yn rhys rwy'n meddwl. Yes! Oh, be sy'n gydyn yw pam chi'n respawnio a instantly chi'n cael eich bwrw gan un o'r cerbydau mawr. Y lori na yn lethal yn dyw e. Yeah. Oh. Right. Oh. Come on, sofas, ble ydych chi? We're not dan car. Oh dear. Maen nhw'n dweud aros yn y queue, boys. Maen nhw gyd ar ôl chi. Oh. Peth yw, achos chi'n gallu... Help me, rwy'n stuck ar wal. Oh, no. Ro, fi'n cael ti. Oh, yeah. Finish him. Respawn. O, ble ti di dyflannu? O, naeth rhywun arall dwy'n y kill fi. Na, ti i dal yna. Wyt ti fatha'n exclusive yn chwilio amdan y soffas? Yeah, achos fi'n teimlo byddai'n cael opsiwn fyna i actually ennill. Whereas, os fi'n mynd ar ôl ceir go iawn... Oh, Mr Grimes, dos o'ma! Oh, Mae'r sofa sy'n gwneud absolutely zero damage. Na. Dwi'n chwilio O, am ti'n disgwyl? Be oedd ti'n disgwyl, really? Yeah, rwy'n disgwyl Yeah. dim byd. Oh. Right, just fi a ti, Emrys. Mano i mano. Ooh, Sofa i sofa. Mae'r gol dilynwyr yn way off. Beth mae Ydi e? actually on. Yeah. Oh. Mae'n dweud Well done, 241, neu'n arno 264. Wei. Oedd e ddim yn ola, chwaith. Na, 12 o'n i tro na. Bydd am team deathmatch. Na. Mae pobl eraill yn hoffi'r Bwtsio. syniad. Dwi'n fwtio hwnna, de. Fod now, banzai! What? Oh gosh. Forward goal. Gan ni choice cath fan. Dwi'n teimlo fel machines mawr yma hefyd, fatha, ma' nhw'n... Dwi'n ffansi mynd fatha... Motorhome sy'n taro fi fatha good choice. A dwi'n gallu prynu car. Mae rhan mwy o ceir da yn y... O, un munud, fi gallu bod yn harvester fan hyn. Oed. Ti'n gallu menthu greu ar y dde? Wyt ti? Oed. Oed glas efo steering wheel melyn, ti'n cael menthu, cynnia. Okay. A fi'n cael gwybod gan y boi British Esports yma'n dweud, so team forfeit 0 to 1 team winner. 1-0 to the non-forfeited team. Fi'n gweld hwnna fel really harsh, achos os mae fe'n dod lawr i pwyntiau, a gallech chi wedi curo nhw gyda 20 pwynt, a maen nhw jyst yn dweud ar game olaf, o na, forfeit. Ti jyst fel, dwi'n ddim yn dig. Dyna nhw'n dweud instant 20 pwynt os maen nhw'n mynd i wneud hwnna. Bydd y pwynt chwarae 2 game, a jyst ar y trydydd un dweud, o na, fi'n mynd ar pêl adref nawr. Meh. Fi'n cysau hwnna. Fi'n really cysau hwnna. Dwi ddim mewn fel ysbryd y game. Beth di hwnna? O, dwi'n y tîm glas. Sorry, fi'n sôn am Rocket League A fi. British Esports
O. O, fi yn coch. O, na! O, mae dy fi harvester sy'n coch. O, dwi wedi bwrw 2 glas. Okay. A dwi'n coch? Ie, fi yn coch. Michel, dy sôn yma. Ah! Emrys! O! Boof. Oh! Teamwork. O, nes ti setio fe fyny. Do. A o, mae Star Obviously. Shadow yn helpu fi nawr hefyd. Emrys! Yes! Ah, daro. 22? Come on, I thought hwnna'n neidio 13, 22, yn eitha gyflym. Oh my gosh. I got a brand new combine harvester, I'll give you the key. Dyna yw anthem Young People's Oh, Village click! oh my gosh. Yn yr sioe brenhinol. Yeah. Yeah. Wel, maen nhw gyd yn ffermwyr ond ydyn nhw, so... Respawn, come on. Yeah. Pam beth yn gael fi wneud respawn? Oh! Oh my. Oh, sorry. What front of 47, 27. Pwy sydd wedi dewis y tîmau yma? Oh! Oh my god, nes I flipo car fy hun drosodd? Oh na. Bang! Oh! Emrys. Ah! Ti'n mynd i ddweud unrhyw troiad. Ti'n mynd i newid meddwl am troi yn hwn da. Ti'n troi a ti'n commitio ddo fo. Yeah, fi'n gwybod, it's a sim option, right? Ti just delio dy fe. Ti'n drosodd. Yeah. Oh! Woo! Smash. Mae Yeti Fudge yn atacio fi. A fi. Shunt. Oops. Oh, mae'n a harvester ar fyna. Oh dear. Oh, na! Oh, ti just mynd heibio fi! He just... Oh, rwy'n bron a cael ti. Fi'n gallu gweld ti. O na, Racer Beast yw hwnna. O, mae dal yn glas. Be ti'n neud, Michelle? Fi'n gallu gweld ti. Ah! Wedi cael pull hyn. Noobster. Oh. Bach o shunt fanna. Oh god, beth mae'r coch i gyd yn brifo i gilydd? Come on boys, dyma pam ni'n colli, ni'n just silly. Mr. Grimes. Right, Primus. Bish, bash, boff. Oh my gosh. Dwi'n mynd excited cwyd mae Morgan yn eto flaen fi. Ond mae'n cyfle 2 teammates wedyn cael fi. Yeah, fi yw'r decoy boys. Ie. Dwi'n leinio chdi fyny. O, dwi'n cael Morgan. A dwi'n mae scalp y fi lori'n dod â blindside fi. Oh na, dwi'n wrecked. O! Oh, ti'n catch a lan o tîm ti yn? Oh na. Ddim really. Mae dal... Ti'n Oh yeah, dau ni yn actually, yeah. Yeah. Ni yn. Mr Grimes. Mae'r boi yma'n hoffi brifo pobol. Emrys! Shunt. Oh! Wow. Oh, dyna ddim yn neis iawn. O! Os yw'n sôn, mae'n sgôr ar y top. Yeah. Eitha bwysig. Fi'n ar ôl ti nawr. Oh. Ah! Oh, ti sy'n rhy gyflym. Ah! O, dwi'n mynd camera teammates. Beth gall cael fi? O, naeth Noobster neud yn Oh dda. no!
Mae'r noobstan wedi safio di rhag fi amball waith, da. Chwarae teg o. Fi'n mynd ar ôl yr bws mawr glas. Oh! 30 eiliad pawb. 30 eiliad. O, na, mae'n just deg rhwng fy ni. Right. Oh, Racer Beast. Oh, fi di gweld. Ni'n equal! Oh! Rwy'n ni'n literally cael yr un pwynt. Oh. Ni'n ennill. Na, ni ddim yn ennill. Mae rai fi cymryd lot mas nawr. Oh. Damn. Unlucky fanna. Game da. Yeah. Good win. Okay. No, rwy byth wedi actually chwarae multiplayer ar game hyn o flaen. Na, dwi wedi chwarae lot o offline, da. A fi. Faint o oriaid fi'n cael yn y game hyn? 15. O, maen nhw gyd yn... Lot. Na, mae hwnna'n... Ddim yn lot o gwbl. Mae pen fi'n dweud dylai fi cael call tro yma. A mae calon fi'n dweud. Rosbwrion. Okay, ti'n gallu benthyg. So, be fi'n Motorhome mynd i dwi'n joio. benthyg? Os gen i ddim... Oh, motorhome. Oh, sofa car, Kremlin, school bus, lomo. Ddim lomo, a fi byth yn neud lomo to. Dwi'n cael pob i dewis o Supervan. motorhome. Ydyn nhw yn gwahanol o ran faint mor galed maen nhw'n gallu Yndyn, bwrifo dwi'n ti? meddwl. Oh, okay. Mae'n gwell dewis rhywbeth call te. Rama. Hwna'n swnio fel un dda. Cael pob... Dwi'n reid yn y chat o motorhomes. Os yn ebyn... Na. Rwy'n mynd motorhome. Oh, so ti'n rhoi peer pressure nawr, bod ni angen newid. Alright, fine. Oh, right, rwy'n Hawdd i perswadio. Rwy'n dewis Oh, motorhome. mae ddim di- gweld, ti'n dweud hynna. Oh. Is he Be? newid e? Oh ie, dyna ni. Fi di newid e. Right. So ni yw tîm motorhome. Motorhomes. Beth yw cut Mr yn sefyll Grimes am? a... Beth yw... Pan mae'n dweud A a cut a B, beth yw... Rating yr Oh, car. okay. Okay. Rwy'n meddwl mae'n y speed ydi e, neu? Mae Noobster wedi ymuno mewn. Hey. A Mr Grimes. A Mr Grimes. Mae nhw'n game. Good laugh. Fi'n credu dylen ni mynd am y ceir eraill sydd ddim y motorhomes, just achos o neb arall i... Fel... Oh my gosh! Dwi wedi cael Neb arall ei wedi- demolished, like, straight away. Dwi'n chwarae Rocket League, Hey, sbio? Nosaith dda, ffrindiau. Croeso i'r stream. Mae hwn yn unio fath o Rocket League. Be na? Ti'n gallu dreifio hyd ar y ffens. Oh yeah! Uh-oh. Dwi'n benny way ahead. It's very cool. O na! Fi ar ochr. Shunt. Oh, so ti'n gallu resetio heb colli pwyntiau? Yeah, Just bod e ar yr ochr. Oh, hwnna'n good. Dal Oh, X. wreck. Oh! Y trade-off ydy, ar ôl y dau treiliad, ti'n stopio ffachan, mae'n rhywun gallu dda. Yeah, cymryd chi allan yn Ie. hawdd. Dwi'n Okay. to fi. Oh! Nice. Mae motorhomes ma'n lot o damage, ond ma'n nhw'n cymryd lot o damage hefyd. Ydy, Ie. achos mae'n targed enfawr yn dydyn nhw. So nhw'n rhoi'r opsiwn i fi Ges i gallu benthyg lori mawr, ddo? Na. Dwi'n meddwl, mae hwnna rhan o DLC, dwi'n meddwl. Ah, okay.
Oh, what a hit. Ww, Emrys, What a Emrys, hit. Emrys. Ond moch chdi'n dda yn Rockets, ond moch chdi'n tutor Rockets League. Ydych chi'n dda, fama. Yeah, wrecked. Wel, ie. Oh, bus! Ond cofio nawr, manager dwi, ddim coach. Mae yna gwahaniaeth mawr, ti'n A dwi'n dangos lot o emotion ar y stream weithiau, achos ni'n neud stream o'r fideo. Fi weithiau yn dangos gormod o emotion, fel, come on! Beth ti'n neud? beth ti'n digwydd i gyrra fi? Mae just wedi, like, troi mewn i mush. Oof, critical damage fan hyn. O na, ar y chwarae teg, maen nhw wedi gwella lot ers cychwyn y cyngrair. Mae just, I don't know. Oedd y gêm heddiw, yr ail gêm, gêm yr ail tîm, oedd e'n oedd e'n mor anlwcus, achos o'n nhw wedi mynd mewn i overtime a colli mewn overtime. A ar ôl fe, oedd na distawrwydd, a chi gallu clywed fel y tristwch a'r tensiwn fel, oedd bach, O'ch chi'n gallu clywed hefyd, oedd un aelod bach yn grac yn yr gweddill. So ti fel, awkward. Gweld chi wythnos nesaf pawb. Pwy oedd hwnna nawr? Y Rocket League, y tîm Cymraeg. Yeah. So mae gyda nhw yn y cyngrair, so oedd yr ail tîm, oedd y tîm gyntaf wedi ennill 17-2 a wedyn rhywbeth fel 15 dim neu rhywbeth. Yeah. So am y trydydd gêm oedd y tîm arall wedi gofyn am forfeit, ond ar gyfer y tîm arall oedd e right lawr i'r set olaf. So oedd e'n 2-2, y gêm olaf mewn overtime, a wnaeth nhw colli. Yeah. A ti jyst yn gallu clywed, oedd y captain yn grac iawn, a o rhaid i chi fel, pai phoeni, wythnos nesaf boys, just, gêm dda chi'n chwarae wych, ond chi'n gweld, oedd e ddim hyd yn oed eisiau siarad, oedd e mor grac. No. A peth gweitha, os ti'n dweud rhywbeth fel, mae just yn game boys, pai phoeni, achos bydden ni ddim yn hoffi clywed hwnna. Na. Ti jyst eisiau groi bach o llonydd a bach o amser. Ond ie. Dwi'n mynd dall pam sy'n chi'n... Os ti'n un fforffitio, Ie. Ti'n edrych yn waith wrth fforffitio? Ydy. Wel, y peth yw, falle o'n nhw ddim yn ymwybodol bod fi'n neud stream o'r holl beth. Ie. So, fi'n credu I don't know. Ond ta beth, o'n nhw wedi ennill, so dyna sy'n bwysig. Ond oedd y tîm arall jyst yn anlwcus. Ond mae'r un tîm, mae'n eitha good, achos mae'r un tîm heb colli eto blwyddyn yma. So maen nhw ar top grŵp nhw, ond mae'r tîm arall tua canol achos nhw gyda gemau agos. Fi'n credu oedd y tîmau yn grŵp nhw yn gryfach, y tîmau eraill, ti'n Ti'n gath y ddau tîm i ddewis? Oedd nhw'n best ar y skill ta just ffrindiau? Na, wel, mae pawb sydd yn cyngrair yn grwpiau ni yn tîmau newydd i'r holl cyngrair. Felly... Be dwi'n trio gofyn mewn ffordd neis ni, pam mae'n un yn lot gwell o'r llall? Look yw e, achos os maen nhw'n newydd i'r cyngrair, falle bod nhw'n dod mewn i fe a maen nhw'n amazing, ond falle bod nhw'n hollol noobs a cynewydd. So, ni wedi cael... I gymharu'r doi grŵp, mae'n teimlo fel mae'r un grŵp yn llawn fel ysgolion, falle fwy gyfyn, lle mae'r grŵp y tîm arall gyda tîmau fel colegau, fel chweched dosbarth. O na, maen nhw'n gred. Wel, 7. 12 fed. 14. Yes! Sorry. Yeah. Oh, God. Right. Fi'n credu mae'n neud yn eitha diddorol os ni yn pigo'r un car ddo, achos o leia mae fe'n bach yn gystadleuol rhwngtho ni. Beth chi'n meddwl? Ie, cytuno. Yeah? Gyd i ddewis y car nesaf ta? Okay. Mae'r soffa'n band. Na. A so ni'n neud... Okay, so super van tro yma. Super fan. 3-wheeler, dwi'n cofio.
fi'n gwybod. Ond Ie. y pwynt yw, achos mae'r cystadleuaeth rhwng ni, mae dal yn hwyl. A ti wedi gweld y strength yna fo? 1. Ie, o wel. One. Oh, man. Gosh. Well. Yeah, Oops, you're my project, that's bad for you. Oh. O, oes na bach o siarad fan hyn. Siarad yn drwg i'w gilydd, eh? Sideswipe. Jack the Ripper make me. Oh. Can I be your project as well? Oh, Emrys! Ti'n ymuno mewn. Oh, funny. Digon teg. Fe chi'n meddwl o cerddoriaeth yma, boys? Mae'n atgoffa fi o 90au yn tyfu fyny. Dwi wedi rhaid o lawr. Rwy'n caru'r soundtrack yn y game hyn. Mae'n mor good. Wyt ti? Mor dda, ie. Okay. Y profed fi efo soundtrack yma di, nwyd pa lefel sain ydi o. Mae'n rhy uchel. Yeah. O, noswaith da, Steffan. Sorry os i wedi danfon y neges yna ages ago, ond dim ond nawr fi wedi edrych ar y chat. Achos dwi ddim yn O, Emrys! Oh my god. Dechreuad dda fanna. No income tax, no VAT. No VAT. Black or white, or rich or poor, will come knocking at your door. Long live... Efe Hooky Street yw e? Hooky Street, o'n i'n meddwl o. Hooky, yeah. A wedyn mae'n dweud rhywbeth am Bookie Street, ydy e? Yeah. Magnifique Bookie Street. Ni'n bwtro hwnna, achos... Sa'i byth yn gwybod geiriau cynnion. Dwi'n wedi gwachio Only Fools and Horses, yes. Oes. This Ma'n time beryg next year, gwachad. we'll be millionaires. Profed fi di, mae'n Ronau. gen beryg gwachio comedy o'r cyfnod yna amser. Yeah. Cos dda, ti'n mwyn gwybod os di o'n... Politically correct, yeah, fi'n Ie. gwybod. Y clirw, mae rhaid dal gwylio fe, achos chi'n colli mas ar comedy ffantastig er bod pethau... Waw. O, ma... Ie. Dear, oh dear. Na, fi ddim eisiau. Sut fi'n... No, right. Rwy'n just cael ei bullied. Sut fi'n mynd nôl i'r game? Mynd nôl i'r game. Yeah. Beth ti'n meddwl? Wel, ti'n gallu gwneud respawn, wyt ti? Fi ddim... Fi'n stuck fan hyn. Oh, dal X. Okay. O, ti'n... Beth i ddim gwneud unrhyw beth i'r bus hwnna. Ah, ma' ddim yn gadel fi nôl. Differ y clec o'r hwn. Na, as in, fi ar multiplayer results deathmatch of demolition arena, ond mae ddim yn... Fi ddim yn gallu cael ei mynd draw i'r botwm sy'n dweud respawn. Fi eisiau chwyth. Chwyth. Lan a lawr yma yn i fi. Wneud yn ofi'r mouse. Okay, bydd rai fi wneud mouse. Fi'n credu achos mae'r double monitor setup yma, mae just yn chwarae o flan. Right, there we go, fi nôl. O, Chewbacca yma map No y ddweud lori. income tax. Dwi'n gweld y pobol loris yma bach yn tryhards, da. Ie. Yeah. Fatha mwyn eisiau Ie. ennill. Wel, os nhw wedi prynu DLC sy'n rhoi nhw'r Ie. loris, mae'n dweud Lori yn efo dyw e? spoiler. Yeah. Oh, you're wrecked. Oh! Warning high ping. Uh-oh. Rwy'n just wedi cael ei just dinistrio gan, like, drifting caravan. Oh. Too slow, Morgan. Fi'n gwybod. Oh, God. Switchblade. Have a bit of that. Oops, daisy. Oh. Le mighty Oh! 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 Oh.
Oh. Yes! A kill. First person mewn y car hyn yn terrifying. Oh my god, yeah. We're just like speed around a circuit ar y ochr a trio just dodge up. Oh my gosh. Mae'r warning high ping yn actually really doniol chwarae gyda high ping. Mae hyn annoying hefyd, ond... Yeah. Fi'n gobeithio fi'n gallu defnyddio fe i fy mantais rhywsut. Ie, dim gymaint issue yn fama, dwi'n meddwl, dwi'n chdi'n neud ras yn y gêm ma. Ie. That's one more issue. O, bydd e'n issue wedyn, ie. O na! Ie, mae'na uffar y lori ar ôl chdi. O, cwestiwn Emrys, wyt ti di llwyddo i gael GTA 5 nôl ar eich cyfrifiadur? O na, fyddai'n gallu. Bydde ti'n gallu neud e erbyn dydd Mercher nesa? Fyddaf. Pa ma'n good, achos oedd Owain di goffa fi, ni ddim ti'n neud y heist eto. Mae'n gymaint o setups, ond so ni actually di neud un o'n, yr actual thing. Ydyn, ie. A nes i torri hwnna mewn i 5 darn, a, ie. Just bydd e'n nice i gallu dweud bod ni di neud, ie. You're wrecked. Oh, just... Mae'n un mor agos. Ooh. 14. 20th. 0 points. 17! Yes! Doi! O, ges i un rec, so... Mae'n ges i Nice. dim. Doi. O na, dim fi'n credu. Nes i gael fy recio 2 waith fi'n credu. Oedd hwnna ddim. Nes i ddim cael hyn. Okay, Deathmatch Big Valley Speedway neu... Demolition Arena The Mall. Ie, ar un canol, dwi wedi dweud. Ie. Pa car boys, tro ti Owain I dewis tro ma? Let's gweld. Ti'n credu ar roller un yma dylwn ni newid e I races? Ie, wedi gallu trio. So ni'n sôn am yr arall wedyn da. Beth am Gremlin? Gremlin. Okay. Gremlin. Fi ddim ar Gremlin. Ddim cael y Gremlin. Mae'n rhaid boes y sofa car. Okay. Gladiator, are you ready? Ready! Contender, are you ready? On my first whistle, you will go first. On my second whistle. Yeah. Yeah. Wolfman. Who's afraid of the big bad? Nah. Yep. Ac ni'n rili fewn I gladiators pan ti'n fyny. Well, pawb mewn I gladiators rhywbwynt. Yn bywyd nhw. Gladiators Di sadwr nhw raw yw... Mortha. Yeah. Beth da ni'n gwneud oedd judgeio pobl yn trio. Oh my god, crap. A fi'n hogi bach chubby adra yn hamro Doritos yn barnu. Oh, bacho, chat for the Noobsa thought his Rubeth did not stink. He will learn today. Ooh, mae'n poethi am man arena. 50 trash talking, mae'n mor weak. Yeah, fi'n gwybod. Mi'n need to canol... Oh! Oh!
Oh, man. Ah! Dwi wedi cael ei bounsio. Oh dear. Oh dear. You're wrecked. You're wrecked. Finish him! Oh, oh my god, dwi off. Dwi'n gallu disgyn o'r tu allan. Yeah. Oh, fi'n hoffi hwnna. Ma' hwnna'n cool. Oh dear. No! Rwy'n fi'n trio cael ti Morgan. Oh, wow. Rwy'n fi'n cael ei taflu i'r tu allan. Mae'n poethi yn yr arena yma nawr. Ynddi. Hwn yn yr un ar diddorol. Oh. Yes! Oh, dwi'n stuck. Right, ble o'i ti, guys? Rwy'n dod am ti. Ti'n chwilio amdano ni. Sef fod am unrhyw arall. Am I coming? Oh dear. Oh. Mae'n anodd so dwy'n Rex o yma. Ie, mae Ydi. o'n. Ydi. Ydi. Cos mae hump dan canol yn Uh-oh. splitio bod dim i fyny. Ah, Fi di wneud yn eitha da tro yma. Ie? ti'n cael rec? O da, ysdi recio fi do. Na, cwpl o bobl gwahanol. Nice. Mae'n ta recs gyda chdi. Ah! A fi, y Mae tri. gen i 0. Ti? Ie, dwi efo 0 fi. Oh my god, ti'n bedwerydd? Yeah! Fi just yn amser fi, ti go. Oh my gosh. Oh, naeth nhw bwrw fi off o... Oh, daro. Fi'n mynd lawr nawr. Dwi pole hwnna cael ei... Na, beth. Ah! Ni yn cael noobster i'r boi arall oedd yn siarad yn drwg i fe. Ie. Regi ar stream ni! Ni byth yn regi, ni. O na, na, ni beth. Beth yw rhegi? Oh, James yw'r boi, os ti eisiau gwybod y geiriau gorau. Oh, racking frickin', mae fel Muttley yn diwe pan mae'n grac. Fel I would have got away with it too if it were for those meddling kids. O, ti di cael fito? Mae'n doniol ddo, achos o'n i ddim yn deall, the pure salt, o'n i ddim yn deall ffug enw fe tan y pummel party na, oedd hwnna mor funny. Oh right, dyna pam. Achos oedd nath i dweud, achos, wel, mae fe yn fy enw, a nes i dweud, James. Oh, funny. Oh, gosh. Nah. Oh! T-bone. Oh na, rwy'n stuck! Oh na! Oh, daro. Oh! Right, blame my tea. Oh! Oh na!
Dwi'n cael siocar yma. We're dal heb di cael un rec. Dwi'n cael un rhaid. Noob is okay, mae rhywun di roi yn y chat. Aww, probably ffrind gorau fe, just yn, tiod, cael helpu fe allan. Oh. Neu ffrind gorau fo sy'n cael gôn o fe. Yeah, probably, yeah. Mwy na thebyg. Seithfed, guys! Woo! 19. Dig We're gonna all have. Yay! O, eitha hapus da hwnna. Na, fi'n joio hwnna. Pai ffwy'n i'n rostio. Na, mae lan i chi. Dim ots dy fi. Oh, actually, hwnna good. Dirt Devil Stadium. Ydy o? Okay. I don't know. Mae'n edrych yn good, sorry. Not beth rwy'n golygu. Great. Pa, okay. Ife tro ti, neu tro fi? Tro ti, Emrys, Ie. okay. Dwi'n Pa dweud cowboy. Star Beast. Y car gorau. Dwi'n gallu cael. Star Eight ar y Beast. pen ar y dde. Star Beast. Okay. Bant o ni. Oh, a dwi'n cael hwnna. Oes. Un right ar ôl. Le? Os nôl allan nôl i fewn, o'n i'n Ocê, ie. Ie. O, O, mae dwi'n Kremlin. O, ti'n gan... Nôl o. O, diolch Beth. O, hwn yn tîm. Hwn yn tîm game. Oh. Okay. A ti'n Oh well, mynd i oh hyn. well. Pwy? Oh yeah. Oh yeah, pam mae wastad yn neud hwnna? Oh well. A tîm fi tro diwethaf ddim yn tynnu pwysau i bod yn dig. Ond ie, gawn ni weld. Gynnu ni car da wan, so ni ddim isgus wan. Ie. O, dylen ni roi llun. Fi'r unig un gyda mark question. O, ie. Efe Steam yw hwnna? Ie, na i newid e. Un cael mark question. Ie, ti o'r enw profile. Oh. Ie. Oh yeah, hwn yn profile picture ar Steam, yeah. O, fe angen newid yna. Roi ar y rester i wneud. Right. So, dwi'n glas fi ar ôl y coch. Oh! Oh, Oh no! black. Oh. O, dwi'n cael wal ar allan hwn. Oh, na, mae Chewbacca mewn van wedi just smasho mewn i fi. Oh my god. Oh, oedd y dau ni wedi cael yr un syniad fanna. Oh, wow. Mae yn Oh, ni mewn teams. Ie. lleoliad eitha cool. O, tîm et fi. Oopsie. Oh my god. Tri deg un, boys, come on. Lies. Ail hanner efe. Oh god. Ti'n gwybod, ti'n fan mawr o'r Drive NG thing na? I fi, mae hwn loads gwell. Beam NG. Oh, mae'n completely different. Beam. Beam NG Yeah, just suppose. physics Simulator. simulator. Yeah. In an actual Yeah. game. Oh, fi just yn dweud. Yeah. Yeah. Falle fi ddim mewn i Sims. Falle Yeah. dyna pam fi fel, oh my god, mae hwn... Achos i fi, Yeah, mae hyn yn mae like... fe gyd am y interaction rhwng ni. Yeah. Nid, beth sy'n mynd i ddigwydd os mae hwn yn mynd dros mynydd neu beth bynnag. So yeah. Oh, go on, Yeah. go on. Wel, mae hyn yn arcadey, like really arcadey. Hwna Yndi. Ydi. ddim arcadey o gwbl. Na, mae fwy fel
arbrawf gwyddonol yn dyw e? Yeah. Wow, Sims. Unrhyw sim yn, I suppose. Yeah, so byddai ddim yn dweud bydd hwnna, like, hwnna'n game, byddai ddim yn clasio hwnna fel game. Na. Na, simulator fe. Yeah. Sim. Yeah, okay. Yeah. Mae'n gwybod bod nhw'n trio troi e mewn i little bit o game. Gan roi, like, missions and stuff, yeah. Yndi, mae'r trials a stori mod honest. Yeah. Ond roedd usually ddim yn gwneud nhw, just like... Yeah. O, beth oedd y... O na, oedd na, ond oedd na kind of elfen o game pan o'ch chi gyda maps gwahanol a roedd chi wneud y trial. Ie, yeah, fi'n cofio ti'n neud e ar y stream, o. Yeah. A oedd ti mewn fel, fel mini bach a o'ch chi gorfod wneud e mewn amser arbennig. Fi'n siŵr oedd hwnna'n y game cywir. Yeah. Yeah, probably. Mae yna, like... Yeah. Mae yna, like time trials a scenarios. Yeah. Oh, like little missions and stuff hefyd, ond... Mae'n un mod dda lle ti'n 4x4 a ti'n cael dreifio i ben mynydd un o'r ffordd ti'n gallu. Yeah. Mae hwnna'n un cool de. A ti'n cael mynd i fyny ochr a mynyddoedd a mae'n dim clen i mistakes o falle. Hwnna'n reit cool de. Mae lot o bobl yn un boi yn streamio Jimmy Broadbent yna fe. A mae o'n i lot o BMG, mae o'n automobil, mae yna game lle ti'n gallu creu car dy hun ac importio fewn i BMG. Oh, yeah, yeah. Automation. Yeah, automation, yeah. Ti'n cael neud engine dy hun yn bod ddim yn fo. Yeah. Rwy wedi dechrau gwylio gai hyn ar YouTube, a mae'n gwneud BMG, like, hunt game modes. Rwy'n meddwl, rwy'n gwybod rwy gwylio YouTube arall sy'n gwneud e mewn GTA. Yeah. Ond mae'r dyn hyn yn gwneud e mewn BMG, ble mae fe yn defnyddio'r multiplayer mod. Ac fe angen trio, like, survival am 1 awr, a mae fel, like, 5 neu 8 hunters yn trio ffeindio fe a smasho fe. Dwi'n chwarae lot o games rallyo online lle, a mae lot o sim rally subreddit. Mae lot o'n dechrau chwarae BMG wan, cos mae'n di gymaint o waith ar y sy'n mae'n handlo. Yeah, yeah. Mae lot o rally drivers, o sim rally drivers yn chwarae BMG wan de. Nhw wedi updateio'r tyre models yn y update diwethaf, a oh my god, mae'r tyre physics now yn just so good. Ne. So mae lot... No, bod dipyn o bobl sy'n symud o i hwnna rallyo. Yeah. Oh. Oh, na. Ni'n tu ôl, Emrys. Yn Oh, sorry. Dyna pam. Yeah. O'n i'n trio dilyn ti, oedd Emrys yn neud gwell job. Na, Owain, oedd ti'n neud gwell job o brifo Emrys. It's like, oh na, ni'n tu ôl, slam o syth mewn I ti, mate. Di hwnna ddim yn mynd i helpu. Oh, man. I wonder why. Yeah, yn union. Yes! Y sgwr yn diwedd. Cos ar un adeg oedd ni'n rili ar ei holi. O'n bad. Ah, yeah. Team, efe, team. Oh, great. Oh, dwi wedi unlock o camshaft. Mae pawb yn hoffi Big Valley Speedway. Ooh. Mae'n meddwl na just flat ar agor. Iawn, so mae'n gan pa car. Okay, tro fi. Right. Awn ni am... School bus. School bus. Yr un glas. Yeah. Yr un glas. Sme'r y cornering. On. Oh, ti gallu newid yr paint scheme ar y bus. Wyt ti? Os ti'n mynd mewn i'r... Oh yeah. End of the line. Classic.
A fi am North Carolina public bus. come on. Fi'n credu. Mynd down there. O, fi'n mynd am lliwiau yn chwarae. Methu dewis. Well, kind of. What? O, mae'n ddipyn dewis... O, na, ti'n gwybod. Pam fi nes? Mae game wedi rewi. No! Oh, na. Oh, mae nôl. Oh. Good. Methu select! Alright, whatever. Oh, gosh. It's like gwyd cael clem pa paint scheme yn cael nawr. Os mae cop-out fyna? Oh, all big vehicles. Nah, all school bus. So are we taking a school bus today? Yeah. Oh, wnaeth rhywun rhoi Covid bus. Oh, come on. Top bants fyna. Peidiwch pesi ar y bus. Pesi? Yeah. Pesi? Peswch? Pesachu. Pesachu. Pesachu, diol. Dim probs. Yeah. Oh, yeah, flower power! Ti di gweld lliw fi? Ti di gweld un lliw bus fi? Ble ti? Be ti'n gweld fi nawr? Okay. Ah! No, No, mae'n rhaid un bus efo sgwp. Hey, ti'n gwerf! No! Nice. Oh, oh, bron! Rwy'n cael critical damage. Yes! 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 Oh, ti di reco fi, no! Fi'n ail, fi jyst eisiau rhywun i tynnu llun o hwnna, achos so fe'n mynd i aros fel yma. Look, it's mewn stream. Oh, dear. O na, nes i cwitio ar ddamwain. No! Ie, nes i neud ar ddamwain, achos nes Nes i ti gwasgu'r re-quitio? bottom wrong. Na, nes i ddim, o'n i'n ail! Ah, Oh, fi mor grac gyda fy hun. Wyt ti gallu ail ymuno? Fi ddim yn gwybod. Fi ddim O, yn credu. ti'n ffindio server eto, ti'n dde? Ond di server... Ryfe? Di server ddim yn llawn, ie. O, mae server efo 23 ar hynny bryd. So dych chi un ar ôl. Wreckfest deathmatch only. Yes! Server full! Oh! Damn. 23 gutted. is ar y list. Yeah. Oh. Wel, wel, wel. Wel, wel, wel. Felly mynd yn sein i ni fynd i rhasys o'r hwn yma. Ie, ar ôl o un yma. O, o'n i'n neud yn dda fan'na. Silly, silly. Right. Yeah, right! Bong, bong. Dwi'n cael dim hwyl yn hwn da. Ti'n cael dim hwyl. Pam? Mae Cosmo Kid na'n berig. Oh. Yeah, ti'n gael trio rasio te ar ôl... Yeah, go on then, ar ôl yr un yma. O'n i ffeindio server arall. Ho ho! O, mae'n gyda engine problems. Oh, dear. Dwi'n lycio pa bobl sy'n siarad big rigs ma. Dwi'n gweld yn cheatio. Oh! Oh my god! Mae jyst wedi cael ei sandwicho trwy rhwng dau bus. Mae jyst like slamio mewn i fi. Smushed. Fi jyst yn clywed y beat. Ti yn y cerddoriaeth lobby, oh my gosh. Rave, amser rave.
pobl yn o'r school bus yma di, mae un person gael hit na chdi, ti'n standing target i pob ydyn. Ydy. Ie. Achos maen nhw gyd eisiau gorffen chi off. Ie. Ie. Wrecked! Mae'n ffynnu, mae pob... Ti'n ffidio un person fod ddim lot o health ar ôl, a mae'n just uffar y convoy yn ar ôl y person ydyn. Ydy. Ie. O na, dwi di mesio hwnna lan. I ffindio server ni o'r gan. Ie, mae'n llawn. We're fine. Ac Dim ond 2 ti'n ffindio munud un arall ar ôl. efo... O, na i ffeindio un o'r. Okay. Ie, ni di gorffen nawr. Cool. 13. Right. Hey, degfed. Os gyda chi unrhyw fel banger race? Banger racing dwi'n ei siarad. O, wel, banger racing... Be arall ti yna? Na, ond dyna, sgwydda chdi, banger racing team o beth, a... Mae na banger race. Last man standing rhy debyg I be ni wedi wneud. Elimination race. Mae hwnna yn... fatha... round robin dem na fwy na un ras. Okay. A dyn ti, os yw'n allan ti'n... Ti mas. Okay. Pam na semi-clean? Team race? No. Yeah, Clean. I don't know. O, fi di wreck and chill, de? Just for fun, dirty, by TA. Beth. Mae'n swnio'n dodgy, Emrys. Ond mae bob un arall yn dweud semi-clean racing. Yeah, Semi-clean. wreck and chill. Yeah, wreck and chill, yeah. Wreck and chill, dirty AF, no backward C-class. Efe hwnna? Na, No. wreck and chill, Backwards. just for fun. Wreck and chill. Okay, munud. Mae 'na 17 o bobl yn y server. Okay, na I edrych am hwnna then. So os ydych chi'n neud... Oh, wreck and chill just for fun, dirty, yeah? Yeah, by TA, Forward. yeah. Okay. Yeah, No racism, no insult, no spam, no trolling, wrth no gwrs. hoot kicks. Oh, mae'n swnio'n ffantastig. Oh, os ti'n mynd So ar ti'n y neud friends thing, mae'n dangos ti pass servers, mae friends ti mewn. Oh, Yeah. So ti'n gallu ffeindio nhw yn help. Friends. Friends. Yep, hwnna'n swnio'n good. Forward motorcycle, short circuit, reverse. Ooh. In deathmatch, the person... Oh. Banger race. O, mae'n ras ar yn ganol mynd ar hynny bryd. Bang, bang, you shot Change me car. down. Bang, bang. Right to the ground. Oh, tro pwy oedd ei dewis car? Dwi'n meddwl dda ni just dewis y car faster Yeah. yn yma, ni cael rhywbeth o chance. Pa un yw e? Star Beast. Star Beast. Do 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 do.
Pam yn dwi spectate? Fi ddim eisiau spectate, fi'n chwarae. Gan o disgwyl ras sy'n ar hyn o bryd yn O, ie. mynd i goffen. Not ready. Oh, right, okay, sorry, event in progress, yeah. Diolch, Emrys. So bydde ti ddim eisiau setio fyny dy olwyn a popeth ar gyfer game fel hwn, Emrys? Dwi'n meddwl, mae'n rhaid pobl yn, dwi'n meddwl, dwi'n gweld streams felly, ond swn i... Swn i'n... Dim yn math yna game, dwi'n meddwl ydy. Ah, okay. So yn styn, nuts trio. Sa steering wheel mynd... Pobl yn hitio fi felly. Sa steering wheel mynd efo fans a dwi'n rili eisiau. Oh, guys, fi'n ennill ar y ping. O na, mae un boi yn fwy na fi. Mae Gabi HBK yn 146 a dwi'n 103. Gweld ar chi. 56, Emrys, fi. O, mae Owain wedi mynd fyny at 108. Ie. O, be fi'n cwyno am? Sut ydy nhw'n cael les na un? Ie, Byw fi'n mewn y edrych arno. data centre neu rhywbeth. Falle. Neu nhw'n sy'n cynnal. Mae ti'n neud server y hwn, mae'n literally neud ar computer y person dwi'n meddwl, di. Ah, right. So ma'n neud senwyr. Ah. So i nhw, maen nhw'n chwarae'n lleol. Ie. Os taw, you know, fi'n gwybod fi'n siarad rubbish fan hyn, ond, yeah, dyna'r gorau fi'n deall lefel, so, yeah. Behemoth. Ni fi lliwio paent. O, fi ddim yn cael. O ie, fi ar. Fi ddim yn lliw hefyd gwyrdd. Rasio efe. Gwyrdd. Ydy yn gadw fi? Ni angen aros tan nhw'n gorffen i'r ras. Faint ar... Rols. O, yn edrych yn neis. Xbox Game Pass di cael shots o pethau fynd fel mwy o... Mae'r yn joinio efo ar y PC. O. A mae bob dim Bethesda na fo fan, Snoopy a Bethesda fan. So mae fatha value for money Xbox Game Pass di seithi fyny yn yr mis neu dwytha yma de. Mae'n nuts faint o games na de. Be, di pris wedi mynd lan? O, oedd o lan diwedd ha dwytha da. Oh. Just ar yn PC dwi'n tal amdan, so dwi'n... Ie. Ond, So mae EA neu lot o games dwi fatha... So dwi'n mynd i chwarae, ond dwi'n mysio talu 60 quid amdan. Ie. So... Yn beth efo Bethesda, really. Mae bob un game Bethesda dwi eisiau chwarae, mae gyda fi'n barod. Ond... Mae'n person mynd i Game Pass dan a gweld beth sy'n yna. Hmm. Beth ti guys yn feddwl am Microsoft prynu allan prynu allan Bethesda. Bethesda, ie. Ie, mae hynny'n... Dwi'n gwrando lot o hwnnw podcasts a falle. Ie. A oedd o either yn... Obviously, hyn ydy'r peth iawn i wneud. A lot o bobl yn cyfadda. Oedd o just hollol blindsided o'r holl peth. Ond mae'n just yn dangos pa ffordd mae Xbox, neu Microsoft yn meddwl mae'r video gaming yn mynd yndi. Ie. Cos yn amlwg, maen nhw'n mynd am y Netflix model. Dyn nhw'n poeni os ti'n prynu Xbox newydd. Be maen nhw eisiau chdi di talu bob mis am
service nhw de. Hmm. A mae'r thing oedd Bethesda yn profi hynna. Cos oedd y thing Bethesda dechrau rhyw fath o nuclear war-es wedyn do. Cos nath EA, nath 2K to prynu Codemasters, a just oherwydd nhw to prynu Codemasters, nath EA to prynu nhw wedyn, a maen nhw wedi prynu fo do. So mae Codemasters gael werthu EA wan. So fydd Codemasters ddim yn thing ar ôl 5 mlynedd de. So mae EA yn llawer cwmnïau. Yeah. Yeah. So, fel rwy'n dwi'n lyfio Colin McRae rally a Trali wan, a Games F1. Hey, Codemasters, all about the micro machines, come Yeah. on. Yeah, be hwnna wan. Hell yeah. O na! Oedd hwnna'n un o hoff gemau yn tyfu fyny. Micro machines, more cute. A more, oh, great. Ond mae bob dim yn cael ei consolidate wan. Fatha y cwmni o China, Tencent. Mae gen nhw gymaint o bysydd yn gymaint o hanol pains. Ydyn nhw? Mae Tencent efo fatha 40% Epic. A hefyd, nhw bia rhan fwy o Riot sy'n neud League of Legends. Mae'n investio, mae'n nuts faint o... Mae Tencent efo gymaint o stakes yn gwahanol cwmnïau. Mae'n... Ie. Bethau de. So, dwi'n meddwl, fatha, 10 mlynedd o rwan, fydd o'n llai o cwmnïau, ond fydd o'n... Ie. Pob dim yn consolidatio. Sy'n... Dwi'n teimlo sy'n rhaid ddrwg i'r consumer yn e. Rwy'n methu ffeindio ond rwy'n fi'n prynu micro machines i'r NES. Rwy'n meddwl rwy'n un cyntaf. Ac rwy'n ddim yn... Nintendo, seal of quality. Wel, Rwy'n ddim efo'r Nintendo seal of quality. Wel, rwy'n ddim yn licensed, like, officially licensed un, so mae'n, you know, yr un pass-through. Ti angen rhoi game... Dwi'n y pass-through chip na. Yeah, ti angen rhoi y game, like, Nintendo mewn e. Yeah. I slot o fe mewn, a wedyn ti gael chwarae fe. Waw. Yeah. Bach o hanes fan, mae'n cool bod nes i brynu hwnna. Yeah, rwy'n cael yr o eBay. Mae'n mewn yn y cupboard rhywle. Dyn nhw eisiau un shell ar Game Genie yndi? Yeah. So, yeah, rwy'n rhi byr, mae'n mewn y cefn o'r cupboard rhywle. Ac hefyd rwy'n cael hyn. Mae'n like bootleg Pokemon i'r NES. Pokemon Yellow for the NES. What? Yeah, fi di gweld y cart yna, fi di gweld hwnna. Yeah. Literally rhywun wedi literally creu e. Mae'n dweud Nintendo. Yr un graphics. Be? Ports dio ta remake. No, it's a bootleg. Mae rhywun wedi creu e. Mae ddim yn official. I'll grey, yeah. O, iawn. Mae'n dweud Nintendo ar y cefn. Nintendo. Do not stickay Well. in extreme temperatures. Stickay. Do not stickay in extreme temperatures, mae'n dweud. Yeah, it's top quality port. Mae'n actually Pokemon glass, rwy'n meddwl. Just ported. Edrych, os mae'r admin yn yma ddim yn rhoi ready, mae fel ni gyd yn aros amdano fe. Mae pawb jyst yn mynd yn nuts yn dweud go, go, go. Yeah. O, Peryrig, mae'n gweithio nawr. O, fi'n hoffi lliw ar... mae'n edrych yn neis, ddo, o. Yeah, rwy'n fi gweld ar eBay and I was like, what the hell is that? Yeah. Pokemon at the NES! What? I rwy'n literally like 8 pint. And I was like, yeah, go on, get in me basket now. Mae'na cart dwi isio o Hong Kong. Mae rhywun wedi gwneud game based ar y ffilm Titanic ar NES. Na. Na. Mae hwnna'n game dwi isio de. Let's go! Pob lwc pawb. Oh my god. Dwi'n rhaid yn diwedd. Oh no! Oh no! Right, mynd ar y bonnet cam. Oh god, fi di mynd mas o'r map. Jeez. Fi'n stuck mas o'r mas pawb. Fi'n 14. Oh, hold reset, diolch. Beth am reset? Fi olaf nawr. Mae hwn yn mynd i bod yn hwyl pawb. Duck. Dwi'n ola. Sut ti reset o? Dial X, dwi'n meddwl, ie. Os ti ar Xbox One controller. Oh! Damn it! Rwy'n olaf nawr hefyd. Mae hwnna'n mynd i ddigwydd lot, fi'n credu.
Yn y 5. Mae'n ffynnu pan mae rhywun yn gyrru a maen nhw actually helpu ti mynd o gwmpas y trac achos dyna yn union fel o ti eisiau. Mae fel yn rhoi chi lift. O, Emrys! A nes i helpu ti fanna, Emrys. Nudge bach. O na! Ysdi eisiau Yr eitha ail ramp. tro. Ysdi eisiau eitha ramp a fanna. O na. Oh gosh. O'n i'n gwylio'r My Life in Gaming fideo yna. O'r Analog Frontier series. Yeah, dyna ni. Oh my god, gyd oedd yn neud i fi meddwl am oedd yr AVS yna. Yeah. AVS neu Mister nawr, fi just fel, oh my gosh, mwy o stuff fi'n gweld o hwnna, mae fe'n cael effaith arno fi, a fi just fel, un neu'r llall, neu'r ddoi falle rhywbrwynt, ond maen nhw just yn really cool, ydyn nhw. Fi'n credu mae'r Mister just yn mynd i gwella a gwella. Yndi. So, mewn ffordd fi'n poeni bod os fi ddim yn dechrau nawr, mae fe'n mynd i bod yn really ddrud. Yndi. Pell lawr y hewl. So, yeah, falle. Ond fi'n credu... Mae'r Ti 'di prynu yn... Ie. So, mae'r bod... Y main bod i hun, lle ti angen, sgwn nhw ddim commitment i'r scene. So, literally, fatha... What's called fatha thing i dysgu, de, ie. So, mae'n finite amount, de, so, ti angen y bod... Allan y ffôn! Sorry, Owain. Ond fi wedi gweld rai sydd gyd wedi setio fyny a popeth, a mae fe tua 300 pint. Fi ddim yn gwybod os mae hwnna'n deal dda neu beidio. Faint nes i wario i gyd dda? Nes i wario i gyd tua 240 a wneud yn hun pob dim. Myna, dwi efo'r... oh my god. Dwi efo'r USB board. A dwi efo'r I.O. board. So, dau main thing. A dwi efo'r maximum RAM upgrade, 128. Oh, wow. I fi gallu chwarae Neo Geo. Bydd rhaid i fi cael hwnna. Ie. Achos dyna'r prif reswm, fi'n fan enfawr o'r gemau Neo Geo. Hwna ar arcade build fi'n joio'r mwyaf. Sa'n bother o, ambell i game MAME arcade, obviously, ond mae'r Neo Geo just yn amazing yn chwarae gyda arcade stick. Oh, yeah. Ond, mae gen i fi cas iddo fo. Well, cover for the top. Yeah. Yeah, that's it. Really, it's going to be. Off top yn hen rhan, ta 240. Oh. Ti'n gwybod os fi yn prynu un, Emrys, fi'n mynd i haslo ti pob 5 munud am pryd mae'r updates a popeth. Dim bydd yn pethau dde. Oedd o'n... Achos mae'r... Mae a lot o YouTubers ma'n reit misleading efo'r Mr. Rhan. Ond it's only for tinkerers a... weles i hwnna. Dyna oedd union geiriau yn Final Frontier. Unig peth sy'n gwneud dwan, de, ydy... Ti'n y base image ar y SD card. Ti'n un script specific ti'n gallu downloadio really hawdd. So mae'n script update sy'n ar y image. Ond os ti'n cael script na mae rhywun wedi sgwynnu, tiny ma, nhw script all. Ti'n connectio Mr. chdi i'r internet, a ti'n pwysio script all. Mae'n neud y gwaith i gyd. Mae'n tynnu bob un core newydd o gytab. A efo'r arcade cores, mae'n tynnu ROM files i hwnna hefyd. Achos dwi yn... Y reswm dwi wir yn ystyried yw, os ni bod yn onest, mae'r duo analog yn mynd i bod yn stupidly ddrud yn dywe. So, ydy yn werth i fi neidio ar y Mister nawr a cael y Neo Geo sorted a popeth yn lle just aros a bydd e'n fwy ddrud, plus bydd y duo yna yn dod allan a I don't know. Mae'r AVS yn opsiwn neis hefyd, though, achos mae dy fi'r N8 Everdrive cartridge.
Ond ydych chi'n gofio, ABS ydy salvaged boards o Famicons, de. So mae hi'n hen I gychwyn. Ydy. Point Mae hwnna bach, mae ABS bach yn Frankenstein system, de. Mae'n ollol wych, ond mae'n Frankenstein system, de. Ydy. A tris efo'r un analog, ti'n gallu... O newid spawn yn dywe. Ie. A ti'n gallu Chi'n jailbreak gwbod- chwarae certain 8 bits. Ie. Na, dwi'n joio'r un mister yna. A hefyd, os ti isio fy'n edrych neis, pan nhw'n dod I tyr chdi, obviously. Ie. Dwi'n licio, swn efo pres rhan. Mae gen I mister a bo math o ffordd o chwarae gema. Computer, dwi'n prynu packs ar y consoles. Swn efo pres rhan. Swn i'n prynu bob un analog console, de. Ie, maen nhw yn nice. Mae'r finish ar nhw mor Mae'n edrych nice. yn neis, ynddi? Ie. Classy. Swn i'n defnyddio fo? Na, ond swn i'n wisio fo. Swn i'n pethau neis I gael, ynddi? Ie. Na, mae yn. Mae Mister... Mae Mister yn cool, mae'n lawr gysio gyda hyn o beth stac ar y television. Mae'n cool gael hwnna, ond... Oh my gosh. Ie, mae rhywun yn gofyn I chdi, beth yw hwnna'n wys? Sy'n neb yn... Sef diod I tu fi, fysi, pa fydd nhw'n dweud I tu fi? Beth yw hwnna? Mister. Be hwnna'n neud? Chwarae games. Iawn. Dwi ddim yn amlwg yn dwi ddim yn amlwg. Na, mae jyst fel box bach. Gall hwnna bod yn fel, I don't know, fancy router, neu rhyw fath o NES drive, NAS drive. Ie. Dwi'n gwybod beth ffrindiau teulu fi dweud. Ie, Mr Project. Wel, o'na Mist Project o blaen, de, sef... So, spin-off di hwn o'r Mist Project, oedd yn just in PCs. Ac oedd nhw'n iwsio D1 board. Dyn, nath nhw ffrindio, dwi'n meddwl. Nath nhw'n neud y Mist-er. So, capital M, capital I, capital S, capital T, lowercase E, lowercase R, ie? Fel sy'n sy'n llafu fo. De? Mr. Ie. Oh, you're literally just bored. Yeah. So FGPA fatha educational board ydy o, D10 hanno. Nice. So os ti'n just yn pwnnio'r board yna, a reid SD card i fewn, a reid image yna fo, ti'n gallu chwarae rhywbeth 8-bit a SNES a Genesis. Mae bob dim arall just yn ychwanegol ydyn de. Ie. Dwi'n fod yn potio lot o hen PCs. O'i ti? Do. Yr Acon Risk PC dwi'n chwarae'n ddiweddar. Alright. O fewn y Mister ti'n sôn am nawr? Ie, yn y Mister, ie. Oce. Achos beth o'n i'n syni gyda, ti'n gwybod o'n i'n potsian gyda'r Raspberry Pi 4, ond yn y diwedd, ar gyfer yr arcade build, o'n i bach fel, no way, fi eisiau rhoi PC, achos oedd PC Dell Optiplex 790, oedd e'n gymaint fwy pwerus, oedd e'n llai o ffaff, un thing bat o Sarah, chi'n gallu gwasgu F1 ar y keyboard a mewnbynnu trosglwyddo ROM files, BIOSes a popeth o external hard drive syth mewn i'r... damn. Os ti'n wreck ti mas, then. Sorry. Yeah. Owain! Anyway, Ond hyn ydy'r problem, ie. Ie, so beth yw e? Mae'r PC yma, na I cael e, Optiplex 790 yw e, a mae fe gymaint yn well o ran y pwer, y CPU a popeth na Raspberry Pi 4, a oedd y cyfleus, faint mor cyfleus oedd e, jyst I gwasgu F1 I trosglwyddo ROMs draw trwy USB, oedd hwnna'n deal breaker oedd hwnna'n gret I gallu neud hwnna. Neu game changer, ddim deal breaker. Ond, Beth oedd y gwahaniaeth yn y pris? Wel, ges i'r PC am ddim. So. Nice. Oedd e'n un ar gyfer project... oedd e'n un ar gyfer project. Fi'n credu nes I talu rhywbeth 60 pint neu rhywbeth am y Raspberry Pi 4. Rhywbeth fel yna. Y 50, sa'n cofio yn union. Ond oedd y PC yma, beth fi'n mynd I wneud nawr yw ddim falle neu ffeindio hen cwpwr neu ffeindio rhywbeth I troi e mewn I riser, I roi'r bar top cabinet ar, a just roi'r PC mewn a rhoi tyllau so mae'r cables yn gallu mynd lan mewn i'r bar top. Achos y ffaff, a rhoi fel cwpwr
ti'n gallu cloi o stuff. Fi'n credu bydd e'n opsiwn lot gwell. Yeah. Fi'n mynd i aros i dangos chi fe, actually. Fi'n gwybod, fi di creu fideo o fe sy'n mynd i bod un o'r fideos ar gyfer y wefan newydd Cymru FM. So, unwaith mae fe allan a maen nhw'n dweud bod hi'n ffain, neu rannu hwnna a gobeithio, unwaith mae fe allan, gallu rhoi ar sianel YouTube ni hefyd. Fi ddim yn gwybod achos o'n nhw bach fel, ond, thing yn chwarae yw e, so. Na, mae'n awesome wneud e, ond, o'n i'n meddwl am yr Mister ar gyfer fe, ond nid pwynt y Mister i roi mewn arcade cabinet. So, mae'r rhan mwy ar arcade pods nhw fo, mae'r lot nhw'n dda, ond ti'n eisiau chwarae digdyg yn ygwys, so ti'n mynd pwynt. Ddim ar arcade, na. Ie. So, mae o'n... ond beth sy'n ideal efo'r sgript bach na, mae'n tynnu'r cores gyd, a mae'n mynd i meme file folders pobl off o wefan ma, a ti'n obviously ti'n radio console ROMs chdi, ond pan dod i arcade ROMs mae'n neud y gwaith yna chdi gyd de. O, mae'n hwnna'n nice. So, mae hynna di dwi'n gytio chydig bach cos o'n i licio tincro fo, ond mae hwn di neud y gwaith lot haws fan. Nice. Na, mae'n good. No. Oh my gosh, pawb, ddim yn hir nawr, diwedd diwedd mis nesa yw e, ond diwedd mis nesa mae gyniau synd yn light guns. Apparently, maen nhw wedi rhoi cyhoeddiad, ond cofio pawb, Indiegogo, so ti'n gallu ymddiried ynddyn nhw, ond na, fi ar Discord y boi, so gallai o leia bod yn grac gyda fe mewn person trwy, profile. Mi sy'n mynd tan ti'n cael e-bost neu fod yn diled. O, paid nawr. O, achos Covid, y variant arall. Dyna beth sy'n mynd i ddigwydd, fi'n gwybod. Obviously, mae hwnna'n reswm teilwng, ond fi dal yn grac, achos ail o hydref. Mae rhaid roi mewn cyd-destun. Ail o hydref nes i wneud o'r archeb. So, lot o misoedd wedi pasio. Yr unig peth sy'n cadw fi rhag mynd yn grac yw gyda'r amser yma sy'n pasio, mae fwy o fel images yn dod o fel gun-only images gan pobl. So mae hwnna'n meddwl mae hwnna'n llai o waith tinkero, a fi ddim yn tinkero o gwbl. Felly, dwi'n hoffi dilyn un tutorial sy'n dangos, sy'n rhoi gyd ymlaen, a wedyn dyna ni, fi jyst eisiau chwarae. A mae boi o'r enw, fi eisiau dweud Harry Dog, neu Dog Harry, neu rhywbeth fel yna. Mae fe'n arbenigwr mewn rhoi Raspberry Pi 4 image o just gemau gyniau. So, fi'n probably mynd i dilyn stuff e. Nice. Iawl bach eit yn diwedd. Pwy a wyr o pryd ni'n mynd i gallu cwrdd mewn person? Dim clem. Pwy a wyr. 2022? Falle. Na, gobeithio bydd yn blwyddyn hyn. Na, rhaid o heb cael y jab cyntaf eto. Na fi. Mae fy ngwraig wedi cael y ddoi achos mae'n gweithio yn ysbyty ar ward Covid, so mae'n eitha bwysig i hi. Ond, a mae dad fi wedi cael un o'r doi hefyd. Ond fi ddim yn gweld e. Falle haf? Ond falle ni'n bod yn optimistaidd i feddwl haf ni gallu cwrdd. Falle. Gobeithio. Dim lot yn ni anyway, so gallwn ni cadw... Yn ffain. Mae'r rhan fwy efo controllers o pethau yn diwyfren, so ni'n gallu aros bell i ffwrdd o'n A mae'r teledu yn 65 modfedd, so ni'n gallu mynd digon nôl. Mae'n ffain. Na, dwi ddim eisiau chwarae a dangos pawb a synd yn light gun ar ben fy hun, achos fi wedi prynu'r doi controller.
Ie, Fi eisiau profiad bod ni doi yn chwarae fe fel Time Ie. Crisis neu rhywbeth. Eisiau chwarae fe efo So. rhywun. Ie. Neu, mae jyst yn stream o fi'n seithi ar pawb y gwylwyr. Mae jyst yn bach yn weird yn dyw e. Rhaid os mae doi pobl. Rhaid camera tu ôl i chdi de, a smell yn eitha Resident Evil 4 yn beth de. Shoulder view, ti eisiau de? Ie. Dwi'n eisiau gweld chdi chwifio gwn ar y sgrin. Na. Ond ti eisiau bach o... O ie, fi wedi gweld pobl yn neud hwnna gyda fel Beat Saber, mae'n edrych yn eitha cool, ie. Like, neud hwnna, achos mae dyn ni'r green screen, so... Neu os ti'n self-conscious am faint o ddaw ti, na fo'n gwynebu chdi a just dweud, waw, dwi'n mor dda. Ond os ti'n confident, dangos. Ie. Na. O, fi'n dechrau cael pen toss o'r cerddoriaeth rock specific yma. Oh my god, mae rai fi'n troi off. Fi'n credu fi wedi pasio'r pwynt oedran nawr lle fi'n gallu neud hwnna. Achos pam ti'n ifanc, chi'n gallu gwrando ar cerddoriaeth style yma ar loop am oriau. Ond, sorry, fi ddim yn gallu neud y ragor. Rai fi newid e. Audio, music, sorry, chi'n mynd off. In-game music off. Why won't you die? Well, gyma'i fideo has quit. Oh, sugar! Beth sydd wedi digwydd? O, ddim eto. Ti'n gallu ail-joinio? Yeah, bydd e'n fine, yeah. Yeah, mae fe just... Mae fe'n ail llwytho fi. Right. Multiplayer. Server browser. Friends. Friends. Oh na, mae'n dweud server... No servers found. Weird. Multiplayer, server browser. Pam? Oh na. Ni adael o server yma. Yeah. Yeah, trio'r un arall. Okay. So, dwi'n trefod yn neis yn y chat mewn pobl yn cael. Go on, efo. Oh. Yn ni aros yna server hyn neu na? Ie. Methu ffindio server o gwbl ti yma gata, methu ffindio un yma. I mean, problem yw server browser just need refreshing ar hyn o bryd. Mae'n dweud 0 of 0 server listed. Oh. O, fi'n gwybod beth sydd wedi digwydd. Worms pawb? Na, joke. Sorry. Fi ddim nid set up i hwn. O, fi di ffeindio chi, paid ffoi ni. A fi'n gwybod mae GTA ar y restr nesaf, paid ffoi ni. Fi ddim... Fi eisiau chwarae rhywbryd daw mis yma. Ond ddim wythnos nesaf. Oh, God. Can't have banter you with car. Just sgwennu here for the racing, staying for the banter. Smiley face. A 23, can't have banter, you will get kicked. Ie, maen nhw'n bod yn ironic fi'n credu, achos os ti'n edrych ar y holl reolau, maen nhw fel dim, a maen nhw'n really grac ynglyn â pobl yn, you know, maen nhw'n eitha llym. Efo'r Mr FPGA hwnna, pa oes fan arno fe? Does dim byd o dan y fan? Oes, mae fan na, so mae fan ar y IO board. Ti'n prynu de? O, ti'n rhoi hwnna ar ben rhywbeth arall? Ar ben y main board. Oh, rwy'n mewn y bloody expansion board section. Ie. So mae gynnu fi fan ar un fi, a mae gynnu fi y copper, to the thing to the ben, thing. So mae'n... So gynnu fi yr un copper, a wedyn fan i'ch ben o. So ble mae'r blymyn thing te? Rwy'n methu ffeindio fe. Like the actual... Di ar Mr FPGA UK? Docor UK, ie. Ie, diolch yn gwerthu'r bod i hyn. Oh.
ti eisiau D10 nano, fatha wholesale electronic companies yn gotho. D10 A dyna... Yeah. A dyna reswm... Mae yna DE1 yna hefyd. Dim hwnna ti eisiau D10 nano. Ah. Cool. Hwnna'n unig ffordd mewn gatekeep ar hyn o bryd. Cos yr unig ffordd arall wedi wneud oedd i prynu all-in-one ready-made, de. Ie, dyna beth fi'n mynd i wneud, achos fi ddim gyda'r ymynedd i wneud y thing arall. Oh, come on. Si joio ti'n cyrraedd, de. Ie, Mae ambell i stuff fi'n gwybod sy'n hawdd i wneud, fel modio classic minis a stuff fel yna, fi'n joio, achos fi'n gwylio'r YouTube tutorial, a fi'n gallu gweld pob cam, a fi'n gallu darllen y comments, a, you know, ond, ie, mae ambell i beth jyst yn gormod. A fi'n credu bydd Mr. Falle bydd e ddim. O, pwy sy'n hedfan fant yn y distance fyna? O, ni am dweud enw fo, dwi'n eisiau dweud enw fo'r stream. Na, chi ddim eisiau wneud embarrass. Na, ci. Greg Feiv. Oh, dear. Be ti ddim eisiau gwneud ar live stream? Na, chos mae'n enw bydyr. Ie. Ydy? Wel, dwi'n meddwl siwr iawn beth mae'n tyn gwneud efo enw fo. Ond dwi'n teimlo fath yna'r peth yna, mae wedi cael sgwennu un ffordd, ond mae'n cael ei ddallan ffordd gwahanol. O! Gadw fi troi rownd! Mae'n third o'n an, tan oedd bwncyn... Oops. Mae'r sim racer yn dod allan yn fyma, dwi'n dechrau mynd yn annoyed efo pobl hitio fi. Ie. Na hynna di holl point y gêm yma. O! Sut ydyn nhw'n gallu teipio a chwarae'r un pryd? Dyna beth fi eisiau gwybod. Ie. Fi ddim hyd yn oed gallu gyrru a maen nhw'n teipio'r un pryd. Sgen i dim clem. Hacks. Teipio fewn maen nhw'n hacio. Perhaps ni wedi cael ei recio. Falle. O, falle. Oh, right, yeah, os ti'n cael rec ti mas yn dwi ti. Dwi'n meddwl, achos admin sy'n sgwynnu stwff, a gyda hi car really overpowered. Hynny ydy'r gossip yn y chat. Ah, right, okay. Mae'n ffynnu yn dweud. Mae'n ffynnu y syniad bod rhywun yn cael survey jyst i rigio y gêm ei hunain i dweud, o, fi yw'r gorau. Ie. Ne. Ie, beth digwyddodd, nes i newid un o'r settings yn y settings a mae wedi lleihau y sgrin. So lle oedd y sgrin yn full screen, nawr mae fe just yn sgrin bach. A mae'r camera beth i ffwrdd o lle mae'r sgrin bach yma. So mae'n edrych fel fi'n edrych i ffwrdd, ond dwi ddim, fi ddim yn gallu bod yn bothered i cael bwtio mas, achos pob tro ti'n neud newidiadau settings, mae fe'n angen restart. But yeah. Rwy'n methu ffeindio'r D10 wefan hwnna. DE-10. Tesseric, dwi'n meddwl sy'n un o'r cwmni. O, waw, mae 95 ydi e. Ynddi. Dwi'n cofio pa wefan electronic yn si gael o.
Ie, rwy wedi ffeindio fe ar yna ffanel. Rwy wedi prynu o nhw o flaen. Rwy fi'n prynu part i'r Nintendo fi. The NES, what did I... Beth oedd fe? Rwy'n little thing sy'n like convert AC mewn i DC. Bridge rectifier, rwy'n meddwl. O, rectifier. O, transformer di ffair. Newid voltage mewn transformer. Ie, rwy'n fyr un ar y NES wedi popio. Rwy'n fy'n arogli really bad. So rwy'n fi angen desolder fe. O, ti di atgoffa, dwi eisiau prynu'r fi Dreamcast o yma. Ie. Dwi eisiau y GDEMU mod yna fo. O, Ond mae pobl... Ond os yrau hwnna, mae'n golygu fod mae hwnna'n tynnu llai o pŵar na'r disk drive sy'n ffosgo'r system allan, so maen nhw'n awgrymu chdi prynu internal power supply gwahanol efo. Ei, o'n i ar y TriStar yn lle Star Beast, so dylen ni di... Silly boy. Dylen ni di newid car. Dal wedi curo ti o. Ddim bod ti'n gystadleuol iawn. Ie. Oh man. Okay. Newid car. Oedd hwnna ar ôl mes o gwmpas gyda'r settings. Right. Be dyn ni? Star Beast. Ie, mae'r diet yn anodd, mae'r amount o bobl sy'n gweithio yma yn nuts, de. Yn y holl projectau, felly. Ie. Ond mae o'n newyddion da i pobl sy'n fo, wedi pobl sy'n priodo'r to the handheld analog na. Cos maen nhw wedi gwneud incentive i'r pobl ma sy'n di programio'r mister i portio cores nhw drosodd i hwnnw. No way. Cos maen nhw eisiau un chip. O'n i dalu chi os ydych chi dod â'r cod drosodd. Maen nhw'n gorau ffitio am, obviously. Ie. O, mae hwnna'n handheld fi mae fe ar y rester fi hefyd, ond mae fe... I drio gael mae fe wastad... Dwi'n meddwl gwybod os ydych rhedeg ar un FGPA chip a'r mister dda. Dwi'n gwybod mae'r ddau analog sy'n eich di yn rhedeg ar un chip, de. Ie. So hynna beth mae lot o bobl yn frustrated amdano ydy. Really, o ran y pure grunt o'r pŵar, so ddim rheswm allu y ddau analog chdi ddim rhedeg stwff. Yr un stuff. Ia. Ella heb lawn stwff fatha Neo Geos ti angen yr SD-RAM add-on 128 yna, a stwff fel la. Efo am hynna lla, ond so mae gyda fi real-time clock o'n hwn a felly, a pethau fel la. Ond fel arall, ond Ie, ti'n meddwl. Business model di a diwedd y dydd, ia. Ie. Os fysa chdi wedi gallu jailbreakio yn hyd yn oed cael official Genesis core ar gyfer dy SNES di, sa chdi wedi prynu'r un Genesis wedyn yna? Na. A hefyd, os bydde modd i fi, y controllers yw lot o fe, ond ti gallu cael y 8-bit do thing yna, a bydden ni'n gallu just cael 8-bit do Genesis controller, ond fi yn hoffi gwifrau, a fi yn hoffi... Dwi'n licio, os dwi'n chwarae rhywbeth fatha efo Mister, dwi wedi prynu 8-bit SNES controller efo cable, de. Dwi'n isio... Na. Fatha, mae'n gallu 2.4 gig wireless a Bluetooth wireless, ond dwi'n licio cable, A fi. Fi'n gwybod bod fi wedi gwneud popeth posib i lleihau'r latency mewn unrhyw ffordd na i wneud e. Ie. Ond hefyd, fatha Mister, dwi'n meddwl rhywun beth sy'n pwysio hwnna i fytha wan ydi. Pan ni'n siarad am hen consoles, pan ni i wefan analog, o bod dim yn sold out. O, ie. Fatha, maen nhw'n bach fatha, maen nhw'n creu... So, rhywun peth efo'r NES Mini, de. Ond na ddim hysym i Nintendo wneud batch bach NES Minis. Na. So, nhw'n gallu wneud 3 gwaith y amount, 4 gwaith y amount. Ie. Hawdd. Ond isio pobl mynd yn rapid amdano fo, dwi'n meddwl hynny di peth analog hefyd. A dwi'n meddwl mynd i ddal allan efo'r Mister yma, de. Ie, yr irony yw,
mae dy ti'r unig mini-console fi ddim gyda. Y SNES. A mae dy fi pob un arall. Ie, y SNES. A dyna yw fy hoff console hefyd, sy'n ffynnu, achos... Ond oedd hwnna'n lot fwy ddrud a fwy anodd i gael na'r gweddill. Hynna ydi, dros y blwyddyn yma, blwyddyn nesa, hynna fydd vanity purchases fi. Dwi eisiau mini-consoles i gyd. Ie. Mwyn fi gallu rhain o yn styc, dda, mewn ffram Ar y wal, o ti'n dweud, ie. Oh, fun. Bydd e'n ffynnu achos gallu ti just prynu'r boxes a cael nhw yn y cefn. Oh, funny. Na, maen nhw mor nice. Ai. Be dwi wir yn hoffi, a fi'n sôn ychydig yn y fideos sy'n ar y gwella sy'n mynd i dod allan, yw dwi'n hoffi'r ffaith, ti'n gwybod yr NES Mini a sut chi'n sgrowlio ar fel y ryngwyneb, chi'n gallu rhoi fel mods, ti'n gwybod ni'n neud ROM hacks Cymraeg, chi'n gallu fel rhoi ROM hack Cymraeg arno fe, a bydd e ar y restr gyda'r gweddill a neud fel, folder arbennig, a mae hwnna'n rhywbeth eitha cool. Mae hwnna'n wir am lot yn nhw chi'n gallu neud, ond fi'n hoffi'r ffaith chi'n gallu mewnbynnu celf eich hunain a stuff gyda'r hack-chi mod yna. Ie, hynny'n cool. Hwnna'n cool. Un beth dwi'n cymryd mini-consoles yma hefyd ydy, mae'r UI nhw'n lot gwella unrhyw beth retro pai ydy. O, bendant. Sbeth i'r un Sega Nintendo, really da di'r PC Engine, TurboGrafx. Mae hwnna, mae'n edrych yn neis. Ydy. Mae'r emulation hyn bach yn crap, ond mae o'n... Ond ar ôl chi'n gallu modio fe, mae pobl mas yna mor clyfar, maen nhw'n modio fe, so mae'n gweithio lot gwell na unrhyw beth allan o'r bocs. A PlayStation Classic yw'r un gorau am hynny. Mae fe gweithio allan o'r bocs ond y gorau wedi modio. O na, mae'n really cool. Wyt ti'n cael un yn nhw? Ie. Wyt ti wedi modio fe te? Ie. Nice. Ie, mae'n awesome. Really, really good. Nes i ddilyn rhyw tutorial boy o'r enw Magnus RC. Oedd e'n eitha hawdd i wneud yn y diwedd. Mae wastad fel ofn ar dechrau i fel bacio fyny eich EEPROM greiddiol a wneud stuff fel, beth bynnag oedd e firmware greiddiol a wneud nod yn o fe. Ond unwaith chi'n pasio'r bit yna, dechrau wneud e, mae fe'n eitha hawdd a neis. Dwi'n rhedeg yn ail o'n de, a dwi'n cytuno fod yr admin fama yn cheatio. Mae lot o pobl wedi gadael. Dwi'n ail o'n, a oedd i orffan ages yn ôl. Pedwar F! 16! Hei! Na, fi ddim hyd yn oed i gorffen to, so pa i dweud... beth di'r time hwnna? 2:39 i 2:51. Ie. Oh dear. 16. A o'n i'n mynd ges i'n spin o gwbl de, so o'n i'n mynd reit da fanna de. Na. Dwi'n y pen yn teimlo fatha Morgan pan mwch yn o Worms. Dwi'n convinced mewn setio. O, ti o beth? Fi ddim actually, fi ddim yn cofio pwy sydd ar frig y tabl 2021 ar hyn o bryd. So, fi ddim yn credu fi yw. A fi credu ti sy'n ennill ar hyn o bryd Emrys? Mae'n meddwl fi sy'n top. Na? Na. O na, oedd y round diwetha yn eitha da, fi'n credu, ges i cwpl o wins. Ond na, nes i ddechrau'n dda, dechrau'r blwyddyn. Ond ie. Fi just... Ydy e'n game gwell gyda 4 person na 3 person Worms? Dyna cwestiwn. Ond pwy arall sy'n fodlon chwarae gyda ni? Ti dda i gael ddau arall i joinio chdi. Wedi dyna de, hwnna di Game of the Day ar Nintendo e-store ar y Switch. Na!
Ie, mae'n highlight un gem bob diwrnod. I didn't know. Just i dda, ei prynnwch hwn, a nes i, Na, mae dyfu fe ar y PS4 a'r Steam Store, a oedd gyda fi fe ar y Game Pass Xbox pan oedd dyfu'r Game Pass, ond so 3 thing gwahanol just oherwydd un diwrnod lle o'n i gyd gyda rai gwahanol, a oedd nhw ddim yn cross-platform. Be di hanes yr un open source o'ch nhw? Oh yeah, fi ddim wedi dechrau hwnna. O'n i wedi gorffen, fi'n teimlo, oedd y thing yma o creu'r fideos, y 15 fideo, wedi troi mewn i creu 30 fideo. O'n i ddim wedi dweud wrthi hwnna, ond achos o'n i ddim yn siŵr os o'n nhw eisiau fel stuff greiddiol, as in fideos greiddiol, neu edits o streams, nes i diweddu wneud y ddoi, achos dechreuais i gyda just wneud pummel party, chopo hwnna mewn i 5 darn a tynnu mas y regfeidd gan James, mwy nag unrhyw beth. A wedyn, wneud y GTA mission fideo yna. So, nes i wneud hwnna, a o'n i'n meddwl, mae 10 fan hyn. Na i ychwanegu cwpl o fel speedruns a stuff eraill, a fi Emrys di wneud y Mickey's Challenge yna. A wedyn, o'n i'n siarad gyda y prif swyddog, a nhw'n dweud, o'n nhw wedi gwneud pwynt dda o rhaid i fe bod yn greiddiol. So o'n i fel, oh my god, so nes i fel teimlo, o'n i wedi gwastraffu 8 nos o waith yn gwneud y holl golygu yma. So yn y diwedd, nes i ddweud off forget it. Fi ddim eisiau, roi cael y drws ar cyfle yma. So fi'n mynd i danfod nhw 30 fideo. So, croeso. Croeso Cymru FM. Yr edits ti wedi gwneud, ti'n gallu just rhoi ar YouTube na os nhw ddim eisiau nhw. Dyna beth fi'n meddwl, Mae'n gwneud good news. Beth fi'n mynd i wneud siŵr o fod yw roi nhw ar stuff nhw, fel ar ôl mis, just roi nhw gyd ar un ni hefyd. Mae'n gwneud synwyr, achos os ni'n roi nhw fel, roi nhw mas, gallai roi un mas bob diwrnod am 30 diwrnod. A Reddit neu rhywbeth. Beth ydy nhw? Like... So, beth yw'r fideos eraill? Na, cwmni sy'n eisiau nhw. Cymru FM. So Cymru FM yn raglen radio 24 awr Cymraeg. Rwy'n cyntaf! A maen nhw'n creu wefan newydd. So mae gyda nhw lot o fideos cynnwys gwahanol. A nhw eisiau rhywbeth i oedran 16 plus. So, achos dweud nhw 16 plus a ddim 18 plus, dyna reswm o rhaid i fi mynd trwy a tynnu mas i nhw regi. A hefyd, pan fi'n uwchlwytho nhw i YouTube, roi not for kids. Achos, pummel party a GTA 5, so nhw'n really yn gret os mae plant yn gwylio. Ond mae rai eraill yn eitha fel addysgiadol o ran stuff. O'n i wir eisiau golygu fideo wnaethon ni y podcast trafod retro Emrys, ond achos oedd e'n cymryd gymaint o amser a ni'n siarad mor random rwython ni a mynd off, oedd e'n anodd iawn i fel splitio, bydde wedi cymryd fi oriau i splitio fe mewn a golygu hwnna, ond oedd hwnna llawn tangents dy. Oh my god, honestly, wir joio hwnna. Fi'n credu mwy o... Hoffwn ni wneud cario ymlaen gyda y thing yna. Fi'n gweld... Ti'n gweld y retro RGB stream yna? Fi'n gweld y stuff wythnosol yna. Fi'n credu... Mae bendant gwagle yna i wneud rhywbeth tebyg. Oedd fideos ni'n eitha da o y gemau... Y gemau Cymraeg hefyd. Mae hwnna mewn. Paid phoeni. Ti'n mynd o flaen fi, no. Rwy'n hwnna'n hwyl. Fi'n hoffi gwneud podcasty style videos fel hwnna. Wel, ti di creu'r intro yna. Fi'n credu mae'n rhywbeth falle dylen ni kind of gwythio mwy o bryd i'w gilydd, achos... Fi'n credu falle bydd e'n agor... Mae pobl yn hoffi weithiau just siarad, hoffi gwrando ar pobl yn siarad tech a siarad am games a stuff. Rhywbeth dwi wir yn hoffi a dwi ddim yn... Fi ond wedi gweld un neu ddoi yw rhywun yn rhoi rybydd
pryd mae'r gemau am ddim yn dod mas ar yr holl... You know, fel y Xbox Live a PlayStation Plus a Steam a Epic Games, yw cael rhyw... Mae dy ti tracker oes Emrys? Neu pop-up am y gemau am ddim. Oes, dwi'n meddwl, fel So, hyd yn oed os mae'n rhan o'r podcast arall, bod ni yn just trafod yn gyflym a just dweud, right, y gemau am ddim o wythnos yma neu mis yma yw Achos mae'n gutting pam ti'n colli game dda. A just matter o clicio bwtwm add to library. No! No! Ti'n sbinio? Ie, rwy'n fi'n like clip o'r wal a rwy'n just stopio fi sound. O, ddys ti'n hollol total o'r boi killer yna. Killer Kev. Ie. Gytig, so o'n cael ras o'r i daw efo. Nes i hollol played in dirty fyna. Oedd yn cael ei wrecked. Do. Bydd ni'n dan y twnal, ddys i bwysio fo, so ddim yeah. Mynd dan y twnal. Na, hwnna'n swnio da, Morgan, rwy'n meddwl. Dwi wedi lapio Morgan. Ie, o paid nawr. You know what, gyd rwy'n gallu beio, fi methu aml dasgio, fi ddim yn stream y dda, a bod, os fi'n trafod rhywbeth, dwi'n methu mynd mewn i manylion am unrhyw beth specific. Fi'n gallu mynd fel, a fel wneud ymateb, ond os fi'n gorfod meddwl am rhywbeth fel podlediad, dyna pwynt arall, nes i roi'r intro thing yna, a ti'n gwybod faint ni'n poeni am... nes i ennill y ras, Emrys? Nice. Oh my god. Wow. Ti'n gwybod yr intro thing? Nes i roi a nes i meddwl, oh god, y gair cywir am podcast yw podlediad. A wedyn, neu pod, jyst galw fe'n pod. Ond o'n i bach fel, pam fi... Dyma'r reswm ni'n stopio wneud stuff achos ni'n poeni gormod am pethau swyddogol a ffurfiol. Bydd pobl yn deall. Os o'n i eisiau newid ar gyfer y rai yn y dyfodol, bydd e ddim yn deal mawr i wneud, ond I don't know. Stuff fel na. Who cares? Nath Killer Kev 1970 rage quitio. Oh, yeah. Fi ddim yn beio fe. Wel, chwarae teg, nes ti curo'r person sy'n berchen ar y server sy'n amlwg yn twyllo? Di hwnnw mynd na. Oh, right. Mi ddim am smoke. A falle. Hynna di'r gossip yn y chat. Oh, sorry, fi ddim yn deal yn y chat. Tio pam, fi ail... Mae sgrin fi'n eitha bach nawr. Efo fi'n chwarae'r sgrin mawr, mae fe'n hornel. Dylen ni'n neud settings reset, sorry, mae hynny'n ridiculous. Dylen ni ddim bod yn edrych ar sgrin mawr. Dylen ni'n cael un ras arall a un destruction derby arall. Un destruction. Ie, rhaid i ffindio fo. Ble ni'n mynd? Ni'n nôl i'r server dwytha na. Ni'n mynd, fi'n trio cael so mae'n full screen mawr, fi ddim yn gwybod pam. Ni'n mynd. Fashion. Un game arall. Ond, so... No crybabies, no rule chaos, any car. Mae rhaid i fi trio symud hwn. Right, sorry os fi'n edrych i ffwrdd, mae fe just achos fi ddim yn gallu bod yn bothered i newid y settings. So, server browser. Mae na Wreckfest deathmatch only. Okay. Syniad da. Neu, mae na Raving Gaming live stream. Na, dwi'n meddwl gall, mae'n mwy o bobl na fo. Hwna dwi'n unig deathmatch so fel. Alright, wel mae un fi'n dal yn llwytho, mae bach yn araf. Sorry pawb. Wreckfest, deathmatch only 16 out of 24. Yes, O
Sa'n fewn o fod ydych chi'n gallu gweld wedyn da? Yeah, please. Ie, i ti wedi mynd mewn? Yn connecting. Dyna ni. Countryside. Glendale. Nice. No. Connecting! Yeah, so yn symud ymlaen ynglyn â syniadau'r dyfodol then, ni'n eisiau gwneud podcast yn siarad am game of fideo, game am ddim a game of retro, stuff tebyg i beth wnaethon ni tro diwetha, a ni eisiau ti ymran o hwnna hefyd, yn amlwg. Ond, right, nawr ni'n gwybod hynny, ond beth ych chi'n meddwl o'r rhasys retro? Ie, roedd hwnna'n hwyl. Oedd, yn rhaid i betio'r list. Yeah. Ie, ddim eisiau chwarae bloody Adams. Yeah. Ie. Byth Oh, eto, God. mwy. Na Dennis the Menace, oh my gosh. Dwi'n meddwl... Rwy'n cofio ti chwarae hwnna o flaen ar un o'r retro games ti. Na, falle bod yn edrych i Home Alone, ond nid Home Alone yw e. Home Alone loads gwell. Na, fi byth di chwarae Dennis the Menace. Oh, ie. Datbl fi o'n peth ydy. Dwi'n meindio chwarae games crap. Cos dwi'n quite enjoy hynna. Games crap, lle allu di offan o. Lle ti ddim yn gorau mynd ar GameFAQs. Na. Unrhyw beth chi angen gwneud ymchwil, hanner ffordd trwy stream, rhaid ni fideo fe'n syth. Ie. Neu gofyn y Mickey's Challenge, o'n i'n gofyn i'r gwylwyr i helpu ni gyda'r puzzles o. Yeah. Oh my god, a oedd e fod yn ras. No, ni si am gofyn am help efo Mickey's Challenge. Ni si o'r ffordd. Ie, nes i ddechrau eto, ddo. Oedd o'n... Dwi'n gwybod beth yw'r term iawn i ddefnyddio yma, ond... Oedd hwnna fatha... Gatho ni'n hymblo yn chwarae hwnna, de. Oh yeah, o'n i'n really cocky dweud, o'n i'n gallu ffitio un arall mewn ar ddiwedd, o'n i just wedi neud e o fewn y 2 awr a hanner. Cyn y stream, wyt ti wedi setio'r speed timer chdi? Timer. Ie, a na siw mae'r bwtwm yn gweithio. Hei, ti o beth, gyda sgiliau golygu, oedd e'n edrych fel dim ond 30 munud naeth e cymryd ni, Emrys, achos nes i dechrau fe ar timer ti, pan nes ti ail dechrau'r game, so mae fe'n ffain. Oh, funny. Na, ond o'n i'n meddwl, ti oedd y diwrnod Mario, y diwrnod blaen, Mawrth y 10fed, March 10. Bydde wneud stuff gyda thema o gemau sydd yn dda i chwarae yn really lot o hwyl. Gallwn ni, you know... Yeah. Fel oedd ti'n chwarae ar stream ti a Shinobi, but just matter o, fel ti'n dweud, pigo rhywbeth sydd yn unau lot o hwyl i chwarae, neu'n iconic a... Achos mae'r elfen yna gyd gallu kind of trio rasio yn gilydd. Mae hwnna'n really... Mae'n ail safoedd e, game da, game drwg, so... Super Mario World un o sort, a wedyn Donkey Kong, os Donkey Kong Country, os wedyn. Mae rhaid i ti'n neud e. A wedyn... Yeah, so un Mario yw gwael then. Ti ddim yn hoffi Mario. Dwi wedi bod yn pagdeisio Donkey Kong Country fi de. Dwi wedi bod yn pagdeisio. Dwi wedi bod yn gwerthu speedruns. Mae hwnna'n rast. Da ni eisiau gosod amser i hwnna. Oh yeah, definite. Owain, wyt ti ar gael? Beth am di Mercher nesa then? Yn lle GTA Heist? Dwi eisiau mwy o practice yn sorry? Okay. Dwi eisiau mwy o practice. Oh, okay. So, Donkey Kong Country Ross, mae Emrys yn, mae'n eitha hyderus, mae'n gallu embarrasso fi ar stream ar fy hoff game mewn Ross Retro. Dwi ond yn meddwl dyna fo'n terma content i yn chwarae chdi. Meddwl ia clips gyda allan o'ch di bod yn flin yn colli Donkey Kong Country. Well, just bod nhw ddim yn neud emoticon neu emoji thing eto mae'n ffain. O bod yn grac a flin. O, mae'r gem na. Na, bydd e ffain. Peth dwi'n strygol o, dwi'n mynd i un bit a dyn, os dwi'n mynd i eto gynta, dwi'n am ages wedyn y gem na. Yeah. Beth ti'n dweud o? Not for the faint of hearted, dyna beth nhw'n dweud, Emrys. Bad game design dwi'n meddwl yna. Na, sneb yn dweud hwnna. Oes, mi o motto. Mi o'n gysau y gem. Be mae fe'n gwybod? Oedd o'n blocio fo do. Oedd e? Oedd o'n rili gysau do. Oedd e? Oh. Yeah.
O, fi'n casau Miyamoto, okay? Fi di dweud e. Pwy di Miyamoto? A pa game ydyn ni siarad am nawr? O, fo ydi Nintendo, really, de, fo nath. Mr Oh. Nintendo. Ie. Fe sy'n agor Oh! Disney World, Nintendo World thing, efe? Fe, ie. O, fi wir eisiau mynd yna a neud y Mario Kart Racing. Ti'n gallu Ti'n gweld y dechrau fideo fo mynd trwy'r parc? Yeah, mae mor funny. Oh my gosh. Fi eisiau mynd fanna. Dyna Bucket yw list, fel ynde? bucket list, yeah. Cos o'n i fod yn mynd i Taith Japan yn chwarae blwyddyn pawb, beth chi'n meddwl? Chi eisiau mynd i Yeah. America neu Japan? Wel, o'n i fod yn mynd i Japan blwyddyn dwytha, ond obviously Wyt ti? yn myth... Wel, o'n i mynd i weld... Chymryd eitha ffilm Studio Ghibli, anime ffilms na. O'n i'n dod o'r orchestra yn Llundain a fflio syth o Heathrow. Wow. Ond o'n i'n Wow. gysi... Ond o'n gyda fi... O'n i'n gallu cael cancellation ar y flight. Ond mae thing... orchestra dal i fynd, so dwi'n gorfod mynd i hwnna'n Llundain diwedd blwyddyn yma. Oh, cool. So dwi'n gwybod o'r Covid, ond na. Ond dwi heb di bwcio Japan eto, cos dwi'n ofyn bwcio fel, really. Yeah. Yeah. Digon teg, gyda pop sy'n... Fi di cancelo yr flights Euros, y haf. Ond nes i colli rhywbeth fel 125 pint, rhywbeth fel, neu 150 o flights oedd ddim yn gallu cael unrhyw refund, ond... Oh. Yeah, dwi ddim diwedd y byd. Ond sôn fod yn Lloegr i gyd o'n neis a Gaerdydd. Yeah, dyna beth nhw'n trafod yn credu. Ond tybed os mae mate fi dal yn mynd i gael fi cael y tocyn. Achos falle bydd e'n mynd â dad fe nawr, mae fe'n... Oh, I don't know. Yeah. Neu trafod gyda fe. Dweud, come on. O, ni chwarae teams. Ydyn ni? O, fi ar coch. O, ti'n glas, Owain. A fi hefyd, dweud beth o'r gan. Pob tro. It's ridiculous. Ah. Ww. Right, dyma'r un olaf, guys, i fi. So, 5 munud. Oh. Siom nath neb nid server efo... Gosh. efo figurettes, de. Hwnnw, dwi'n joio chwarae hwn. Yeah. Hwnnw llawn... Oh, good so much. Yeah. So, be ni'n dweud i merch nesa? GTA? Ie. Yeah. Gorffen y heist? So ni... Swn i yn gwerthfawrogi sa'ch chi'n heads up i fi ddwrnod y ddau cynt i atgoffa fi lawr lwytho eto. Okay. Fel arfer fi ddim, fi jyst yn dweud, yep, barod. So os ti di cynllunio Mae unrhyw gen i beth fynd tight fast, ond dda 98 gig o'n awran, it is not, de. Na, wel os ti'n dechrau llwytho fe heddiw nawr. O, fe dyd yn neud fo'n awran i, so, fe dyd yn neud... Just eisiau cofio, fydda i yn dynnu na ddau games. Oh my god, mae hwn yn gêm agos. Ynddi. Waw. Oh. Ni'n tynnu i ffwrdd. Na. Yeah, come on. O, dwi'n bod yn dilyn chdi at 30 eiliad. Yes! Ah. Oh. Ww. O, nawr ni wir yn tynnu i ffwrdd. Oops. Be di'r sgôr yna? Cos dwi'n mynd Rex, ynddi? 168 a O, be? 141. Rex. Ydy'n Rex? Yeah, fi'n siŵr bod e'n Rex. Ah, lot o Rex, ynddi? Na, I ddim meddwl mae'n Rex. Dwi'n meddwl bod yn Rex, de. Na? Beth Rhaid gall ti e just fod cael, like, then? points am slamio mewn i pobl Ti? neu rhywbeth. Oh, right, okay. Cos dwi ar 0 Rex. A dwi'n mynd sa dweud dwi'n dal y tîm yn ôl. Dwi'n meddwl fod y rest o'r tîm efo 167 Rex, de. A fi fy dim. Gobeithio ddim. O.
I remember my points. Really ddim sure. Sut mae'n calculated. Na. Perswadio, na eisiau perswadio 21 arall o'r server, o'r Discord server i cael y gem yma. Yeah! O, bydd hwnna'n epic! So fo'n llawn pobl hanner nabod ag nabod. O ie! A nhw gyd gallu, yn y chat bydd e gyd yn Gymraeg hefyd. Yeah. Ond hwnna'n syniad really da i tyfu hwnna a dweud, right, dewch chi wneud Wreckfest, server Cymraeg. Yeah! Nawr, dyna chi syniad dwi'n hoffi. So really, os ti siwr hollol honest am y gem yma, ti'n angen bod yn dda nhw, a wedi gyda destruction derby yma, guys. Ti'n really angen bod yn dda yna, wedi just drive around. Yeah. Yeah, ti dal cael y banter popeth, a dyna sy'n bwysig gyda hwn. Dyna beth fi'n hoffi am y nosweithiau cymunedol, yw just bod chi'n gallu cael y banter yna a just chwerthin yn wyneb pobl os maen nhw'n colli, neu chi'n brifo nhw, neu, you know. Yeah. So you have a person cas, ond just... Oh. Oh, o'n i'n casu ti fyna, o. Ti tipo ti drosodd. Oh, man. Yes! Major hit on y ti fyna. Ah! Yn spinio fi right round. Dwi'n byd mwyn... Dwi'n mynd yn really frustrated bod dwi'n mythu rwy'n just about. Yeah, mae lot o hwnna'n digwydd yn y gêm yma. A ti'n gweld rwy'n yn y pellter, dwi'n mynd i clec i fe wan, a maen nhw'n swrfo reit yn diwedd. Yeah. Oh. Yay! Ola. Oh, 16. Yno'n oce. Nes i gael 1 a 3. Nes i gael 2 a 6? Oh, oedd hwnna'n dda. Yay! Yeah. Right, dyna fe. Mae hwnna'n hwyl. Good session da. Good. Oh. Dyna ni. Yeah. Oes, wel, cyn, fi'n gwybod fi'n wneud hwnna, falle sim diddordeb ydych chi mewn rygbi, ond pwy sy'n mynd i ennill di Sadwrn, pawb? Grand Slam neu beidio? Dwi'n meddwl. Yeah, bydd ni yn wrth Come on, Cymru. Come on, Cymru. Wrth gwrs. A dwi'n meddwl fydd Frank yn cael 2 yellow card yn beth. Ti'n gwybod beth, mae'n mor ffynnu, achos fi'n siŵr yn stream ar dechrau'r tournament yma, o'n i gyd fel, ie, ni'n mynd i colli pob gêm, bydd ni'n lwcus i beidio cael llwybren. A nawr ni fel, Grand Slam, come on! O'n i'n y pobl mod yn dweud hyn yn mynd, a pobl yn dweud, o, pifiach, y problem efo bydd y gwleith dros i werddon ydy, fydd o'n iawn, bydd angen mynd, he needs to go, a dyn, rwan, Gatland. Ie, fi'n gwybod. Fi'n gwybod. Dyna, fe yw'r gobaith newydd o chwarae gêm fwy creadigol, fwy agored, cyffroes, so, na, fi... Ond ddim i tanseilio Cymru gwybod e, dwi yn meddwl fod y gemau yn gyffredinol, dim just Cymru pob, heb di bod mor uchel bod yma de. Na, mae falle. Covid wedi effeithio ar... Mae'n wir yn y gêm domestic hefyd. Fel ni'n gwachod Scarlet chwarae a mae'r safon wedi dropio chdig bach, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl, so'n hyfas o heb, sa. Ie, mae'n naturiol fi'n credu gyda popeth sydd wedi digwydd. Anyway, diolch am wylio heddiw. Fi angen mynd i gysgu nawr. Mae dy fi pen tost achos
Mae lot i digwydd heddiw. A fi credu oedd y cerddoriaeth roc yna am yr awr cyntaf o'r gêm. Mae jyst angen 2 paracetamol. Fi'n swnio really hen yn dweud hynna, ond literally, dyna beth fi'n mynd i cael cyn mynd i gysgu nawr. Show you the music. A slippers a pyjamas. Hot chocolate hefyd, neu... O, falle siwgr di angen i helpu. Sa'n siŵr. Siwgr just cyn gwely. Neu falle na. Right. Diolch gwylio pawb. Gweld Iawn. ti gyd yn y stream nesaf. Nos da. Da.